Washilizi watukufu waheli. Washilizi watukufu waheli daho la Baraka FM, wandzani watru wastahamilifu, ikao ngamdungao ye matangazo yaheli daho la Baraka FM. Watukufu ikao ngamdungao matangazo yahatru, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hama de namna ikao nunishiyani ya ukaya usiku wa leo ngasi pvadzima na ye commissaire wahe ye fonction publique ha daraja ya Ngazidja, ikao harihwa ye daraki, nane majukumu yahe ye ze habari za sécurité ha daraja ya Ngazidja, yadhaminishiwa wadjau ye matangazo ha daraja ya Ngazidja, bwana Abbas Mhadju, ikao, alhamdulillahi, haina usiku namhutajia ya ujibu ye umparo ikao ende na humpara. Usiku wa leo rimpara ili ridje riunishe mbapvi usoni mwa ze fikra zilo na ejawabu ya siasa ya RDC. Ikao ejawabu ya siasa ya RDC wahisa ngo mongoni mwa wandru warao wadjia harumwa le bakia la pvili na Mwinyi Baraka wa Said Swalih. Nukta hama nda iyo isababisha ili ripare. Na tsi leo bahi, ngaridjoka djuma uwapara, ili wadje waonese baadhwi za fikra zahao walo nizo usoni mwa ye candidature ya Mwinyi Baraka wa Said Swalih. Inu nde mana ikao usiku wa leo rilahiki bwana Abbas Mhadju, ili yadje yaunishiye ze faliki walo nizo, ngasina masuala mendji ikao ngaridjo henda na uyauzisa pvanu. Masuala ikao ngazunguliyao harumwa ye mikabala mbali na mbali, masuala ikao ya ngayo toramo usoni mwa owakomori, masuala ikao hunu owakomori ngwayatsungizao na hunu ngwayanongonao harumwa ye mabangwe mbali na mbali. Sha hunu, kabla ridjandjia harumwa mpango wahatru unu, yo wadjibu rinike bwana commissaire Abbas Mhadju ili yalauliye wana wakazi, nana wana washilizi waheli daho la Baraka FM. Marahaba mendji, washilizi watukufu wahe la Baraka FM, madhwamana wahe Baraka FM, ngamrengo e fursa inu ne shabaha shinu, nimbushireni heri, na utamani swiha na afya, na mdungo ha undo, na ha mwelewano, na ha wema, harumwa ze mbwana za siasa, za kibinadamu, za kihaki zendeleao, na utaraji pvwake umakinifu harumwa utsunguzi wahe 10 avril idjao, mtsungue Mwinyi Baraka Swalihi, raisi wahe daula ya Komori. Marahaba. Marahaba mendji, washilizi watukufu waheli daho la Baraka FM, sha hunu ndo mdjuliza nukaya ngaridjo renga telefoni, bayi kwa kazina uka ha wendji, kazina uka kawaida, bingo renga ukaya, wayili ikao ngasina hamu halisi halisi, ili rihadisi masuala mendji ikao ngaremao harumwa e mikabala mbali na mbali. Bwana commissaire Abbas Mhadju, ikao ngawe harumwa ye staff, au ngawe harumwa mongoni mwa ye madhwamana wendesao ye kampanyi ya Mwinyi Baraka wa Said Swalih. Kabla undjia au fond yahe mahadisi yahatru, sha eka rendo tanabahi, ye ngasina muda utsowa hule pvanu, na nde tarehi 15 yaho mwezi wa mars, unu rilo nuwo, watria mhono mkataba, au ni ambao ha lugha ya shifarantsa, protocole d'accord, uhusu ye ze élections zinu, ani ze ntsaguzi zinu, ili ye sécurité ikaye harumwa ze voti zinu. Mkataba ikao utrilwa mhono ne yaka umathili Mohamed Ali Swalihi, ikao itrilwa mhono wadjau ni candidat bwana Colonel Azali Assoumani, itrilwa mhono ni candidat Mwinyi Baraka Said Swalihi, itrilwa mhono ni bwana Hassan Hamadi gouverneur, wadjau itrilwa mhono ni yaka wakili gouverneur bwana Abi na bwana Abdou Soef, wadjau Mohamed Daoud ulio Kiki, ikao humkini uko haka wakili, yanu makandida ikao, yani yanu mave kandida wonisoka ye ze voti kazenda ha undo. Wadjau itrilwa mhono ne waziri waheze habari za ndani yadhaminishiwa ze élections, yani ze ntsaguzi, hama na mwiso itrilwa mhono ne raisi wahe CENI. Ehe, le katiba linu ikao likahenda na utria sécurité harumwa ze voti zidjao zahe deuxième tour. Ye kungumanyo hama nda linu, au mkataba hama nda unu, ngu tafsiri namnadje, usoni mwa ze point 12, ikao ngizo harumwa wo mkataba unu. Marahaba. Nahadani ndo ukaya he namna ze voti zambwa ukaya zidjiri harumwa ye premier tour, libakia la handani, ha hamu ya raisi wahe daula, hatsaha ike raisi udjoka udja pvanu, yake raisi wo kubaliwa, edjo shindwa kubalika hashindwa, edjo shinda yake nu, ne légitimité ya ukaya hashindi, he hamu ya ukaya raisi wahe daula, katsuhandza yahentsi alama mbi yahe omroho hahe, yo nde yasababisha yenda daraja hata usiku yaka ulazimu wandru wabuwe kampanyi ya uwendjeza ntsihu ndraru, ili pvahundre he namna na taratibu ya mkontsi yahe madhwamana wa siasa, yahe makandida wendo harumwa ze mbwana zinu, wafikiane mwendo idjo uruhusu heni mndru yadjo ukao mwendo unu, ngori wafikiyo, ngarukubaliyo, hauka ngotsangao harumwa wo udjulumisa uka ze voti ngazidjo henda harumwa hawa ya uaminifu, hawa ya urahafu, hawa ya udzima, hawa ya demokrasi. Yo nde yakaudja izaye ze nukutwa 12 zinu, ili zionese uka sirikali ya Docteur Ikililu ketsutsaha ifavorize kandida, ketsutsaha ifavorize parti, bekwa ngapvo madhwamana wa siasa, au ngapvo baadhwi za makandida wakahandza ze ndrongoo zinu zike namna inu, sha Docteur Ikililu hafarutshwa he namna inu. Na ze nukutwa zinu, nge ladhimu rizipvenuwe. Kari ndo hudja harumwa ye nukutwa ya raru, au kayi ndo pvanu pvalo wo mnofu. Yambo ka hindri. Yambo ka dans le cadre de tabulation des résultats, les représentants des candidats participeront à la conception et à la sécurisation du logiciel commun à la CENI, à la Cour constitutionnelle et au ministère en charge des élections. Fasiri yapvo hindri. Ndo ukaya ewanu walo makandida leo, ngwawo ne haki, ne furswa ya upveha wandru wawakiliyo, hau wende wowo, harumwa ye namna ladhimu wandru wafikiri. Ani nde inu logiciel ya shinu shombo shi ordinateur. Iyo ndo ionese namna ya urenga ze résultats zahatru zilawo midjini. Yapvo wandru wawo ya makandida, ndo wakentsi wafikiri. Ye logiciel ndayi, engarumao Excel, engarumao logiciel fulani, engarumao logiciel ndi, ike ndzima, edjoka Cour constitutionnelle, edjoka CENI, edjoka o ministère, e logiciel ndi yo iyo. Yapvo hatafsiri ya uka hindri. Hatafsiri ya uka makandida, unu awo wandru wadjo wa représenter, wakomana iho, wapvirilie ze ndrongoo izo, wapvirilie namna he saisie, wapvirilie namna he conception, wapvirilie haina taratibu yontsi pia idjo utsanga harumwa muhifadhwi no urahafu waheze voti zinu. Iyo nukutwa ya handani. Nukutwa ya dunga yapvo, yakamba hindri. Hamba ukaya, outre les assesseurs, les candidats peuvent nommer des délégués dans chaque bureau de vote pour assister au dépouillement des résultats. Ani, haina candidat ngena haki ya ma assesseurs, wandru wadjoka humwakili harumwa ze bureau de vote. Sha, hodjumwa wawo, haina candidat ngena droit yapvehe mndru wa sawa mbwa délégué, ende yashuhudiye harumwa iho, howaza. Yapvo mana hoka ukaya ye table, idjoka ukantsi président ne secrétaire, nge kantsi yo ya ula uwakili ye candidat, wado twaza, wado waza, watweze enveloppe. Wabuwe ze bulletin, wawaze. Wabuwe ze bulletin, wasome. Wafanye hena taratibu zontsi pia zidjoka ubiwa hula, haina mbado ngudjoka fanywa pvala. Randzi ho remplacer ze procès-verbal. Randzi ho dépouiller. Randzi ho funga ze ndrongoo zontsi pia. Wandru wadja ndjia harumwa magari. Ika he candidat ngena mndru yawo, ikao ze ndrongoo izo nguzipviriliyo. Rende harumwa ye nukutwa ya saya. Hamba ukaya, l'ouverture des enveloppes et la saisie des résultats, quelle que soit les structures qui les effectuent, ani ka CENI, ka CEI, ka CECI, se feront en présence des candidats ou de leurs représentants. Ani, quel que soit mahala ze ndrongoo zidjoka fanyiha, wakati ze enveloppes zidjoka bulwa, wakati wandru wadjo, ze enveloppes zidjoka bulwa, ha wakati wandru wadjoka urenga, wakati ze enveloppes zibulwa, kana ndo CENI, mathalan. Ze enveloppes zilawo midjini, zidja hula Palais du Peuple. Zihantsi ziwe, CENI wanikwe enveloppe yahawo, ngwabuwao. Apvo wakati wabuwa enveloppe ngela leo ke représentant wa candidat yapvo. Wesa wabuwe watowe PV ya bureau fulani, ya mdjini fulani. Ngwandzo wa, nge saisisse wao, ngela leo représentant yake yapvo. Yapvo ifasiri yapvo ndo uka hindri. Ifasiri yapvo ndo ukaya, eka ze postes de saisie, wandru wadjoka utria ze résultats, ngwawo wane. Au ze poste de saisie ngizo ntsanu, au ngizo nne, ngeladhimu haina candidat yakina représentant re poste de saisie. Ili ye enveloppe idjo udja, ya datsa, hau ya kuwa, hau ya wela, hau ya djomani, hau tsidjina hupvi. Ngesomwao pvala, sha neke pvala haina candidat, ngena représentant pvala, ngutundo ula he enveloppe, ngutundo humsaisisse, ngutundo humsomo heze ndrongoo zontsi pia. Ngarendao harumwa ya saya. Yapvo ka le candidat peut désigner son assesseur en qualité de délégué. À ce titre, ce dernier a un droit de regard sur toutes les opérations électorales effectuées dans le bureau de vote. Hani, ye candidat waye ngena uhaki wa utsungua mndru yatunde, yapvirilie harumwa bureau de vote, haina mndru ikao ngedjirisiwa harumwa ye bureau iyo. Nge yapvo ilo kapvo, luka indi, luka pvo ye bureau de vote leo, ketsi ya président. Oka pvo ye ngudjo ka udjeleza ndrongoo izo waye she. Ye bureau de vote leo, ketsi ye membre de bureau de vote wawo she. She bureau de vote leo ngiyo na représentant wa candidat, ikao ngu assiste ngu ko pvala, yaone zifanyiwao, yaone zirendwao, yaone zandzihwao, yaone zibulwao, ne zibaziwao, hata zidje ziroho bureau hula, zaswili ye CENI. Waonesa wadjao. Uka les candidats ou le représentant dûment mandaté sont autorisés à s'assurer de l'exactitude, de la pertinence et de l'exhaustivité des données électorales tenues par la CNT2E. Ani, unu mkontsi, ulo wizara yaheze habari za ndani, ikao wao ndo washuhuliha no angalia ze liste électorale. Na ina mba hindru ilo harumwa ze ndrongoo izo. Inge, haina candidat ngena haki ya upveha mndru, yake yapvo, watunde wa ukweli, watunde wa urahafu, watunde wa uthibitifu, haina mbanu ikao ngedjo ka utolwa harumwa wandru wanu. Ze liste électorale, nene sha dunga yapvo ngwaono haki wa uzivirilia. Yo ndi mana ikao, harumwa nukutwa ya saya 8, wamba uka, le convoyage des résultats se fera en présence d'un représentant par candidat dans le moyen de transport des dits résultats. Harumwa ye magari yadjoka ndawo midjini, yabaliye ze enveloppe ya ze bureau de vote. Yapvo haina candidat ngena droit ya hepvehe mndru yapvo. Ikao ze frais, yaani, ze haki zidjoka umbaliya ze ndrongoo zinu, nde ze moyens zidjoka zahantsiwa uka ngazidjoka umbaliya ze ndrongoo zinu. Sha ngapvo harumwa nukutwa yo iyo, yakandza amba uka, en ce qui concerne le convoyage inter-îles, les frais du transport du représentant seront pris en charge par le candidat. Sha, ze billet, hau haina swarafa, zidjoka ubaliwa, ye mndru djoka udunga ye avion, ze makarito yabaliya ze enveloppe djoka ula Mwali udja Ngazidja. Hau ile Ndzuwani udja Ngazidja, ze billet izo ngazidjorengwa en charge ni makandida wenyi uwapveha. E nukutwa ya 10, amba uka, les opérations de paquetage des kits électoraux seront effectuées en présence des candidats ou son représentant. Harumwa ze ndrongoo ze kits za hwantsi ze enveloppe, ze PV, ze lettres, ze ndini, ze feuilles de pointage, ze feuilles d'émargement. Izo zontsi pia izo ni zambwa ze kits, djoka handza zilekeziwa, dje zibaliwa zende harumwa ze bureau de vote. Yapvo ngeladhimu ze ndrongoo izo pia hufanyiwa hazo. Omfungo ye makesi, ziselewa zo pia ngazifanyiwa en présence, uka ngapvo ushahidi wa haina candidat harumwa ze ndrongoo izo, kazandro fanyishiha, tsi mpaka makandida wakene wandru hawo wake yapvo. Nge yapvo ndo ukaya. Iyo ndi ya mwiso, au kabla ya mwiso, ngwaonesa ukaya, le renoncement des candidats exerçant une fonction publique doit durer jusqu'à la proclamation des résultats définitifs par la Cour constitutionnelle. Uka ye makandida, gouverneur, vice-président, ministre, ye ndo candidat leo, eka ze voti zihisa, kana tsodjuwa wakati wenda wo yaredjeyi, ba mfumbili ze voti zihisa, yaredjeyi hula hazini hahe. Ngudjo redjeyi hazini hahe, o usiku ye Cour constitutionnelle wadjo proclamer les résultats définitifs. Yapvo, ha ujumlisa, ze nukutwa izo zontsi pia, zika hudja zisinyewa no wandru wavubula pvanu, zitsange ya ukaya ze voti leo kazina ka ukaya hama ndena mna wandru ambao. Haka ngapvo kungumanyo la wandru, la MPDC, wahatiyao ruhuba harumwa ezitwa zaho wandru, uka ze voti zari hundru, ye mfule hova, ngarisi ngodjo tale bihe, be kwaho mbono. Sisi kawana sirikali yashindwa. Izo pia, uka sirikali yo ngwatsaho hindri. Hawo wandru wawo ngwatsaho hindri. Wandru wawo ngwatsaho wa décourager. Ile ye makandida wa ma électeurs, wandru wadjoka uvote makandida wa wadjina, watsidjipvehe harumwa ze bureau de vote, hauka pvo ngwadjo hundra ukaya, kamba rivoti bure. Kaka ridja voti bure, wala sirikali wasa warenge. Enge zinu zika udja ziziye fikira iyo, Docteur Ikililou, raisi wa daula, Haka handza yazime hata fikira hama nda iyo. Yaho wandru wadungu bukazi, risare rize voti, risare hundru, risare renge, hauka honesa uka, pvanu leo, edjoka umenya ze voti, nde représentant wa Mwinyi Baraka. Hau nde représentant wa Azali, hau nde représentant wa Mamadu. Iyo nde namna ze ndrongoo zinu. Eka ze ndrongoo zinu zindja ndziani, ne ma représentant wanu wawaswili, yawo rikandza rambe ma électeurs wahatru. Rikandza rambe maraya wontsi piya ujumlifu hawo. Na wende watsunguwe mwono mwafaka. Na wende watsunguwe edjo uka maswilaha harumwa entsi inu. Edjo shinda yatowe ze tabu zirumwa entsi inu. Wamwona wo ndziani wo shinda yatowe ze tabu za entsi inu. Hauka edjo hundra ndedjo wazizo ze vote zindji, ze voix zindji. Edjo hundra ndedjo le, ndo Makomoro wadjo henda wamtekelezeze ye hamu yahawo. Inge, ritsikiri rihadalwa, ritsikiri rishangaziwa, ritsikiri ritolwa ihuba ya hwenda ravoti, ba ngapvo wandru wambo rifule hohwa, ba ngapvo wandru wambo ngwadjo urenga, ba ngapvo wandru wambo kaka wadjo talebe ho mwono. Ba izo zontsi piya, ayo mashangaza, hapvo wadjuwa ukaya, Wakomori, ngwao tayari, wabadili leo. Commissaire Abassi Mhadju, haundjia harumwa ye protocole d'accord iyo, ikao isinyiwa ni ma représentants, karina uredjei sha hunu, ngamina masuala mayili harumwa ye le katiba ilo. Ndjaishiya wadhukuru ye Cour constitutionnelle. Cour constitutionnelle, mongoni mwa wandru ikao wahana jukumu nkuu yaheze voti zinu. Epvanu, o Cour constitutionnelle, pvanu ho kapvana kahwenda wandru yapvo, ze ndrongoo zifanywa hunu piya kapvatsi ma représentants o Cour constitutionnelle, montsi. E la pvili, epvanu, ze nukta 12 izo, ngaridjo kaya ngapvo code électoral. Epvanu, ze nukta 12 izo, zindjia harumwa cadre yahe code électoral, au ngizo hors yahe code, yaani wandru wandru waze code électoral, sharia sha voti, wandru wandjia harumwa protocole d'accord. Yaani ndo harumwa code électoral. E code électoral kaidja haramisha uka ze ndrongoo zafumbulwa pvanu ziparo trilwa ndziani. Hauka pvale code électoral, wotsi mswafu ka udjo shinda wambe ze ndrongoo zontsi piya. Reza bwanda, reza pvenuha. Sha code électoral yonesa baadhwi za nukta. Uka zinu candidat kana udjo uzifanya. Zinu eka mndru nguvotiwa ngilazimu yake na caution. Eka mndru nguvotiwa ngilazimu yake na maha 40. Eka mndru nguvotiwa ngilazimu yake na ma vice-président wararu. Eka mndru ngufanya izo zontsi piya zikaona mwe daraja iyo. Harumwa protocole d'accord inu, kapvatsi nukta pvanu yaonesa ukaya, ça va, eka mndru kadjatimize maha 40 ngudjo djuwa uvotiwa. Ça va, eka mndru hapoza vice-président mdzima ngudjo djuwa uvotiwa. Ça va, eka mndru kazidjambe namna iyo. Sha zika hudja zisaidie ye esprit ya code électoral. Hauka code électoral ndo uka ngilazimu pvake transparence. Ngilazimu pvake démocratie. Ngilazimu pvake équité. Ya hoka ibwanyiso la heze ndrongoo za heze voti zinu. Inge, ze nukta 12 zindza mbulwa pvanu. Kapvatsi nukta ngazi pvanu ya haramisha le code électoral, uka mndru kwana mndru ukantsi wahadisi, watwalie modalité ya utanzia le transparence. Kapvatsi code électoral kaidjamba nukta wale ukaya, kapvatsi droit ya uka pvake représentant wa candidat harumwa ze structures ze leso ze voti. Kapvatsi code électoral yamba uka, kapvatsi ruhusa ya ukaya le gari lidungwa ni mndru, eka tsi mndru wa CENI. Sha, wavumbuwa, izo zaka shinda zivumbulwa, haina mbano ngo idjo contribuer, idjo tsanga, harumwa uka ze ndrongoo zinu zende ha uhaki, zende ha urahafu, e code électoral kaitsi kinyume ne ze ndrongoo izo. Swala la pvili lahaho, ndo ukaya, ndo ukaya e cour kaidja dhukuru. E cour ivumbulwa. Hapvo kona, handa nduka. Nangalia e nukta ya raru. Hamba dans le cadre de tabulation des résultats, les représentants des candidats participeront à la conception et à la sécurisation du logiciel commun à la CENI, à la Cour constitutionnelle et au ministère en charge des élections. Yapvo ndo ukaya, harumwa ho hifadhwi no mpango, e logiciel idjo ka ugérer ze ndrongoo zinu, ngilazimu mwenye yake na représentant à la CENI, wandru wake ndzima. Uka ye conception iyo ike ndzima, ye logiciel. Sha idja rudi hamba ukaya, harumwa point 5, l'ouverture des enveloppes et la saisie des résultats, quelles que soient les structures qui les effectuent, uka harumwa mbuo ze bahasha. No mrengwa ze natija, wandru wazi wazi, no mwazo ze natija. Quelles que soient les structures, be kwatsi djinda hupvi. Haina structure, haina mkontsi, udjoka uwaza ze natija. Udjoka uwaza enveloppe zilo ne ze natija. Hapvaya mfano, CENI, CEI, ceci, et cetera, se feront en présence des candidats ou de leurs représentants. Ngilazimu ze ndrongoo zo zifanyiwa ne makandida walahe wanu. Ndo ukaya yapvo, ho Cour constitutionnelle wo waza. Okorkoso yeri, wahala vele pvo wapveshe wazo. Wozibua, wawaza handzi ha biro ha par biro. Nge ladhimu wake représentant wahe cabinet candidat harumwa Cour constitutionnelle. Nge ladhimu wake représentant Cour constitutionnelle. Wa uvirilia ila logiciel, ikao ndo wafanye conception ya hayo, apvo ndo ka Cour constitutionnelle ne CENI, ngwao pvadzima harumwa ze ndrongoo zahe makandida wa. Marahaba mendji, bwana Abassi Mhadju, commissaire, sha hunu ngarindjiyao harumwa ye kampanyi wiyo, ena mna mwadjihudumu harumwa ye kampanyi yahe deuxième tour inu. Haswa hunu karitsuona ambiance hama nde namna wandru wafanyao ze ambiance hunu. Epvanu, harumwa deuxième tour inu, ye mabaki, ze janibu, au rambe ka ezisiwa zo ziraru, nganyina furswa, au nganyina azma ya ufanya mabundjilio mahuu manga harumwa ezisiwa zo. Handa ndo ukaya, pvanu ngapvo wandru waelewa ukaya, eka kapvatsi fidjo, eka kapvatsi zinu wazungu wamba ukaya nde ze folklore, ze activités za maandamano, za ma activités za fidjo za magari, za mdziani, activités za undjila wandru waveze bendera wake mdziani, yandru waelewa ukaya fasira yapvo, apvo candidat katsi hazini. Apvo candidat katsina wandru. Ngarimwambioni ukaya, iyo ndiyo wandru wakauyamba premier tour. Uka Mwinyi katsina wandru, ba Mwinyi katsi Moroni, Mwinyi kadjafanya bundjilio muka wono, Mwinyi mndru katsuona magari sanu heya. Sisi, expérience électorale rilo nayo, ngaridjuao ukaya ma électeurs, ze voix, kazitsi harumwa danse folklorique, kazitsi harumwa activités za maandamano. Sha mabundjilio mahuu, mahuu, mahuu ya wandru 30,000 na wandru 50,000. Ze voix ngizo harumwa emiraya. Ze voix ngizo harumwa emidji. Ze voix ngizo harumwa wanazioni. Ze voix ngizo harumwa ze couches zontsi pia. Ze stratégie zahatru kazidjabaki namna iyo. Sha ze stratégie zahatru zibaki harumwa hazi za terrain. Yo nde fasira uka sisi, Mwinyi Baraka kauroha yende Mwali. Hende yeshe. Hauka rielewa ukaya ngapvo za ufanya harimwa mabavu. Ngapvo tactique za utria ndziani harimwa mabavu. Iyo tsi nde namna sisi raelewa. Na iyo ndo pvanu pvalo ye force yahatru. Ndo uka ngaridjuao ze cibles pvanu zilio, ze voix pvanu zilio, e ma électeurs namna walio, ne namna ridjo wahundra. Iyo ya handani. Ya pvili, ezisiwa ngazingizo harumwa hazi. Ze meeting ngazidjo ufanyiwa. Hapvo ya uka iyo nde ada, wandru waizoea. Mwali zifanyiwa, e grand meeting, wafanya ze rencontres préfectorales za Mwali, hunu, ze hazi ngazendao, hauka ngapvo ze tournées zarengwa en charge, ne ze coordination, ne ma leaders d'opinion wahe mabavu, ne ze partis zadjirallier na Mwinyi, wandru ngwendao mwa ze tournées za mdji ha mdji. Ngapvo ze rencontres, ze meeting za préfectorales, ngazendao. Izo, e candidat, ngazi programme, hala no ke candidat ngudjo ndi hapvanu, ya participer harumwa ze ndrongoo izo. Inge, ngapvadjoka meeting kuu harumwa wo mdjini, ya wo mdji wa Moroni, no mdjini mwa hamwa ze kapitali nkuu zahe masiwa yo mararu, iyo nge karina ifanya mindji, ngaridjo ifanya ntsashi hakuu, hauka ngarilewao ukaya, pvanu ni ze meeting izo ndo tsoka rifanye démonstration. Ili wandru waone, she hazi, o mahala iliyo, tsi nde namna wandru wafikiriyo. Marahaba mendji, hunu, bwana commissaire. Eka le beshelea kalitsi shashi, huka udja harumwa ze mimbari zinu huoneso uka eka ze kampanyi zibulwa, ani kabla ze kampanyi zidjapulwa, sha wonesa uka eka ze kampanyi zibulwa, nyinyi ndo wandru wa handani mdjo trende mfanye le bundjilio lahanyu Moroni, occasion mbili. Muonese ukaya randzi leo, ngarundo rafanye hazi harumwa ezisiwa. Randzi leo, ndo rafanye hazi harumwa ezisiwa, e nukta ya pvili, nde marahaba, wandru wamnikeni uaminifu. Ze kampanyi zibulwa hata renge wakati mwindji raha kamdjafanya zinu, epvanu inu dje, ze barindi ni waka ufikiri ila pvaha utso. Richange tactique. E marahaba riyafanya à travers ya heze ze coordination za mabavu. Le bundjilio la Moroni raha. Hauka riono ukaya nge ladhimuo pvake phase eze négociations zihise. Zitimu ngizo na, ngawo échéance. Zehisa, kazidjahisa, ngawo échéance, ya uka wakati uwo, yapvo wandru ngwa rassembler wo. Wandru wadju trouver autour ya programme ya Mwinyi Baraka, autour ya ze ambitions, ne ze convictions za Mwinyi Baraka, wandru wadje wandjie harumwa ye meeting ya Moroni, ikao ngedjo udja, ikaiha, de mana mkaburi changer tactique, ya mwando ngarindjia mwa tactique purement, ya harumwa ye ndini yahe ze élections, ya undjia harumwa ye démonstration de force, yahe campagne, hauka riwono uka wakati kautsi mwindji wa undjilia wandru avant, rudja rundjilia wandru après, nge ladhimu ri économiser ze forces, ne ze moyens, ili rihundre namna ya ushinda wafanyishihe ndrongoo zindji harumwa agenda yahatru. Ze alliance ngizo daraja hindri holiho haina mndru apvaha nge harumwa ze mbio za ufanya ze alliance mbali na mbali. Upande wahe ye RDC, ikao ipveha Mwinyi Baraka Said Swalihi, mndru nguono hama ngapvo mba ulemevu, ngapvo ulemevu, tsi mba ulemevu, ngapvo ulemevu harumwa ze alliance ye pvanu inu idjaji. Kapvatsi ulemevu. Pvanu candidat Mamadou afanya alliance premier tour yali à 17 partis. Ende ndaho, mwaswisha ndaho. Hani c'est-à-dire, ilazimu ke ze partis zawo ni mndru adja na 1%. Idja na mwa iye za tolo, itso ne dadi. Idja leo, ngwashemeza ukaya, vraiment, warudi wa hundru wendji, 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 ngwendo wafanye bese 40 na 50. Sisi ndo ukaya, rinika wakati wahao. Ze parti, hau ze personnalité, hau ze mouvement, zidjitsengelezao usoni mwa Mwinyi. Wandru wahadisi programme. Wandru wahadisi e faisabilité yahayo. Wandru wahadisi ze modalités pratiques zahazo. Ne ze modalités pratiques ya ze stratégie électorale ladhimu zitre ndziani. Ze équipe ya direction de campagne zontsi pia, wandru wazi répartisse à travers ya wandru wontsi pia. Rengo wakati uwo ya mahadisi, rengo wakati uwo planifier ye plan d'action électorale. Halafu, e phase ya pvanu ndo ukaya, rentsi uka ze parti nge ladhimu apvaha ni mndru yende yadjidécide, yarenge ye antenne, yarongowe harumwa pourquoi asoutenir Mwinyi Baraka. Sha ngamwandzo nambe uka, par contre, zeka wandru wadjina. Wakabeza warenge devant wambe uka ringariwa ni mndru fulani, ringariwa ni mndru fulani. Parce que pour eux, e population iwaharaya. Wandzo wabeze wadjiressaisisse. Uka pvanu ngasi pvanu, pvanu ngatsuka uka ze voti. Pvanu pvaringariya, pvanu pvaringariya, pvanu pvaringariya. E question ya ze voti za Komori. Zintsi question za voti za makadre, madingu hamba ukaya, nga mndru adja pvanu amba, kasi makadre wa Ntsudjini, karitsi Mwinyi. Voti zo urane maraya, makadre ngwa wangaliwa harumwa emidji. E maraya ngwa wangaliwa harumwa emidji. Owazee ngwa wangaliwa harumwa emidji. Une question ya ambition. Une question yaho ya ankili. Kaitsi fasiri ukaya ni mndru yatsona likoli, yapvo katsudjuwa izo andzao, au katsudjuwa mndru mndrumo, au katsudjuwa epvanu andzo yapvehwa. Tsi fasiri ukaya eka mndru katsina maîtrise, katsina doctorat, katsina bac plus 26, eka ukana kaudjuwa mndru wala limwe mtsunguwe. Donc, ne maraya, owendji ndo watsona ze bac, owendji ndo watsona ze doctorat. Yapvo ndo kasi siri privilégié, ya uka nge ladhimu rikurubie maraya riwonese ze ndrongoo enamna zendao. Halafu, sisi, ngaritsangao ze ndrongoo zontsi pia, ili wandru wawontsi pia waelewe uka nge la ritsanganye ze fikira pvadzima, haina candidat yapvo, haina parti yapvo, waredjeye harumwa ze coordination za mabavu, ili ze hazi zidjoka za kweli. Sha apvo kandotsoka rambe. Ngapvo parti dudja, tsi ndo ne libaki. Ngapvo direction de campagne yakana Burhani Hamidu wontsi pia, ngapvo vice-président, ngapvo directeur de campagne, ngapvo directeur wa logistique. Vice-président ndaho. Wa Burhani bwana wa Ngazidja. Wa Ngazidja, wa Ngazidja. Ngapvo wa Mwali, ma vice-président, harumwa wanu waka ma candidat, ma vice-président watimiza ma vice-président 10, harumwa ma candidat 25 waka wa Mwali, ngwadjiraliye na Mwinyi Baraka, harumwa ma candidat hata e directeur de campagne wa Mwinyi Baraka amweli haka candidat, harumwa ze voti za ma gouverneur, au gouverneur juzi. Izo hazi ko wandru watsu zishe rafanya fanfare hazo, apvo ngwele uka hama kapvatsi hazi fanyiwao. Ngapvo e mouvement, ngapvo e mouvement ya Said Hamidou, ula candidat wa parti, mouvement Ulezi, mshidza la tsidje, ngapvo, kwa kasifanya hazi, sina o, ngapvo mouvement ya Sharif, au parti, Rahundra na sina wo, Sharifu Kandida, rahadisi na wo hata wafanya fikira ya proposer namna harimwa programme yahawo ya serewa harimwa programme yahatru, ngamfikiri ukaya ze hazi zo ngazendao, ngapvo indrini, ngapvo Assoumani Abdou, candidat wa l'élection présidentielle, yadungana inambwao mupma urango, yadungana ne fenji ndzima inu ya Madali, wawo wontsi pia, ngwao harumwa ze équipe de travail zahatru, ngarenda wamwe hazi, ngarenda hamwe ze travail de terrain, ngarifanyao namna ladhimu rimobiliser ze troupes. Chaque ye phase ya fanfare, ya ukaya apvaha hene mndru na déclarer ni, nde inu irende yawo, e yo apvaha hene parti ngwendo wadjidéclarer, waonese pourquoi wadjalie na Mwinyi, hapvo amweli. Makandida pia, watsopvokaya ma vice-président 10, hapvo ma vice-président 25 wakaya, ngwao derrière Mwinyi. Makandida ma gouverneur watimizi mfukare, ngwao derrière, wa poste gouverneur amweli, ngwao derrière Mwinyi Baraka hata mdzima, tsopvoka wole le directeur de campagne. Ye hazi ngendeleao. Amweli même. Rema électeur wa première dame. Rema électeur wa Fadhuli. Rema électeur wa Biani fika candidat. Rema électeur wa wendji wontsi pia. Ngwao derrière Mwinyi. Hakuka djwamba en juin, kauze coordination zontsi pia ya parti zindji wa pvadzima ne RDC, wafanya ze hazi zinu. Sha zinu hazi, zilo na wandru walo na expérience électorale. Katsi harumwa festivité, yahonesa upwari, yahonesa upwawa. Sha ngasi harumwa question zilo pertinente, ye namna ya urenge daula yinu. Ntsi question ya upwawa. Kanga wandru walo na pesa, watsabuhao, woya se kwao henda, hauka kwatsudjuwa namna hadja mwa ntsi yinu, wala kwatsina robinet ntsi yinu, wala kwatsufikiri ntsi yinu. Waono ukaya haina mndru udjo rongoa hamba, mimi Mamadou, ngudjo renga 20 millions. Haina mndru udjo lahula yafanya mouvement, pvale mouvement hatru ngaristona Mamadou, ngudjo renga 100 millions. Yo nde mana ndo wana mwezi fanfare zo wendao. Sha sisi, karitsumiliki mapesa, karimiliko matière grise, karimiliko ze ankili, karimiliko ze expérience ya les élections, karimiliko ze expérience ze, neze carnet d'adresse rilo nazo, riprivilégier ze hazi za terrain. Ili ndi, ili pvafanye surprise, ya hiyo ndu imazoea, ya ukaka, kautsi fidjo, apvo mndru katsuyeshi. Bwana Abbas Mhadju, tsitsehe halisi halisi, hakaya Wakomori ngwaonao ya uka RDC haswa, Mwinyi Baraka Said Soilihi ngudjoka unaje, haswa nda harumwa she isiwa mdjidjengo sha Mwali. Kinyume, nizo zamba wapvaha mndru ngwao hamba, iho ndo mahala ni urema wa ifunda. Ani, kartsuelewa ukaya ye commissaire wa Mohamed Ali Saidi, gouverneur mu Mwali, haonesa ukaya hasa harumuzana, nda ino Mwinyi Baraka Said Soilihi. Wadjau, uvumbua Mohamed Said Fazul yapvo. Mohamed Said Fazul hapara, harombo ya matangazo ya Baraka FM, hamba ukaya, wo wahangu warawo, na Mwinyi Baraka Razali, hata Mamadou, wo mndru wahangu eka hakubali. Apvo ngapvi wo warawo. Yapvo yele pande, ani she pande, waka urenga pvanu wambe Mohamed Said Fazul, nge derrière ya Mwinyi Baraka, nde mbapvi ye yamba uka wala hangu wararu, ani hurenge mbapvi iyo, hau ila makalima tsoka hamba mana Wakomori waonesa uka yeye katsi mndru bwana Fazul na humdhukuru pvanu. Ridjwandza ridjuwe, wadjau, udjwandza uronesa ukaya, e makandida 25 ma vice-président haswa Mwali, wamshangiriyaoni. Ngedjo ukiri, usite, be kwa ridjula wakati. Sha usite ma vice-président, yahe makandida wa Mwali ka wamwangariani. Tayib, ahadali ya mdjwamba uka. Abe kesi Mohamed Ali Saidi. Mohamed Ali Saidi, pour l'histoire, aka candidat. Hafikiana ena Mwinyi Baraka, yake candidat, harumwa poste ya gouverneur. Wende, waka udéposer ze candidature zahao. Hapvo pvakaya fikira yaka ulawana uka Mohamed Saidi, humkiniha yatolwa, hauka e candidature yahe ngeshiliyao e kanuni. Mohamed Ali Saidi na Mwinyi Baraka wafikiana wadjau, kangeladhimu pvake candidature idjo hudja yeshelee eka Mohamed Ali Saidi haeliminewa. Eka kadjeliminewa habaki harumwa ze mbwana. Yapvo wala ngudjo towa, yo nde mana kauka waka upvehe candidature ya Biarifi. Biarifi ngudjo towa eka Mohamed Ali Saidi hagardewa. Eka Mohamed Ali Saidi hatolwa, Biarifi ngudjo continuer combat. Zidja zidjiri, Mohamed Ali Saidi hatolwa harumwa ze vote. Pvahe Biarifi ha continuer, Mwinyi na Mohamed Ali Saidi wahundru ka we candidat hawarumwa poste ya gouverneur ya Mwali, Biarifi, wamsoutenir. He namna yaka uladhimu wamsoutenir. Ze voti zidja zihisa. Biarifi kadjahundra, yapvo katsina choix ya pvili ndo ukaya pvo e candidat wahahe, au randzi premier tour hata dje leo, c'est Mwinyi Baraka. Sha Mohamed Ali Said. Mohamed Ali Said wadjau. Wende yatowa vice-président Bakari, pvadzima ne ze parti d'opposition za Mwali. Na vice-président Bakari, wende yaka vice-président wa Fadhili wakati Fadhili yakavotiwa. Aho vice-président Mohamed Bakari ngena relations zindji ena Mohamed Ali Said, djau ngena relations zindji ena Fadhili. Zidja, apvo ndawo harumwa deuxième tour. Mohamed Ali Said hadjihisi ukaya, pvanu esa tolwa harumwa e jeu politique. Kena ukiri yaredjei harumwa politique tsena. Pvanu apvaha nge ladhimu ya régler ze factures zahe. Yo nde pvahanu yakahenda ya soutenir première dame, ya soutenir Mamadou, haka hundru uka e 100 millions yawe sirikali ngedjo roha pvaha, pvahadjiraliye hula. Ikao début, haka hamnesa ukaya ngamdjo soutenir première dame, sha toujours ngamdjo soutenir Mwinyi Baraka. Sha ndidjo kiri ke ze 100 millions zo ndo zidoublewa, pvaha harudi hanose. Kadana na Mamadou ngami pvanu. Sha ma collaborateurs, wanu wandru wa inu swafu ya handa ya Mohamed Ali Said, y compris wa vice-président, na Biarifi, wahara uka karina hudunga e candidat wahatru présidentiel yahambwa Mwinyi Baraka. Ila conflit iliyo Mwali entre première dame, ne clan Mamadou, na Biamri. Isababisha, rema électeurs wa première dame. Haka ngwa première dame wa ntsi yokaya Mamadou ngu finance Fadhili. Kwatsi d'accord wa soutenir Mamadou. Pvawe ma électeurs wa Biarifi. Kwatsi wa dobi wa Biamri. Kwatsi tayari wa soutenir première dame. Awo ntsi piya, awo ndi mana kandza nihambi uka. Ro ma électeurs wa première dame. Re ma électeurs wa Biamri. Re ma électeurs wa Fadhili. Hauka kamba Fadhili, awo hamba Bakari vice-président. Wandru wontsi piya, ho windji wahawo, ngwadji retrouver autour ya Mwinyi Baraka. Yapvo ndo ukaya Mwinyi Baraka ngu incarner rassemblement ya Mwali. Mwinyi Baraka ngwakubali uka uwo nde troisième voie. Nde troisième, ani nde piste ya raru ya ukaya katsina yaliyo, katsina yaremao, katsina yamyengao, uwo nde wa incarner udzima waho wana wa Mwali. Sha tsi Azali ya paralyser Mwali pendant un an, kwadjakana mwendje. Wakati la problème ya Fadhili na Azali, bo Fadhili yatsuka udjiraliya harumwa ze ndrini za, ze conditions za Azali. Kwadjo hamba Mamadou, ikao ngwaono ukaya, katsu incarner ye ntsi iyo kwadjo hamba Mwali. Ikao, Mamadou ha refuser ho signer o mkataba wa ladhimu wende waunde ye poro ya Mwali. Wandru wontsi piya ya Mwali, ngwaono uka windji wahawo, ngwadji retrouver autour ya Mwinyi, hauka wo nde wa incarner o rassemblement. Wo nde utsina rancune, wo nde utsina vengeance, utsina compte ya régler, yadjoka régler compte ya hena mdji wotsoka wontsi piya. Sha nguono ukaya, e daula inu nge ladhimu ikena wandru wontsi piya. E daula inu nge ladhimu ibali wandru wontsi piya. Ra Mwali, ra Ngazidja, ra Maore, ra Ndzuwani, wandru wontsi piya nge ladhimu wandru uka wandru wadjoka hendese entsi yo. Hapvo lazima wendji wadji retrouver autour ya Mwinyi Baraka. Sha ndjamba ukaya, Fadhili ngu soutenir Mwinyi. Fadhili hamba katsina msoutenir, sha ngamuakilisho pvanu ukaya équipe ya Fadhili à 90% ngawo derrière Mwinyi Baraka. Ah, nde ma vice-président. Ma vice-président, hama tsuhambia, ukaya e vice-président wa Burhani ngu soutenir Mwinyi Baraka. E vice-président wa candidat Said Hamidou, ngu soutenir Mwinyi Baraka. Vice-président wa Soumana Abdou ngu soutenir Mwinyi Baraka. Tsuambia uka hata gouverneur, candidat gouverneur de lo directeur de campagne. Yapvo ngamwandzo nihwambie ukaya, plus windji, ntsoma de piya, wahema vice-président, wahema candidat kawontsi piya, ngwa derrière Mwinyi Baraka. Ngamfikiri ukaya iyo, ngiyo tosha, hene mndru ulo sur le terrain ya Mwali, yaelewe ukaya électorat ya Mwali, ngiyo harumwa Mwinyi Baraka. Marahaba mendji, bwana komiseri, sha hunu ngapvo zinongoniwao harumwa she isiwa sha Ndzuwani, harumwa she isiwa sha Ndzuwani haukaya, ngapvo wandru watumuka kwatsudoona Abu Ashrafi, harumwa emikontsi yahanyu na omwandoni, wandru waka udomona mbapvi. Epvanu Abu Ashrafi pvwa saba ndjia mrubuzano hau ngena mna udhuri hau indri. La, la, ndjaudjuwa. Abu Ashrafi, dès le premier tour, hakaya Mwinyi, e premier tour hisa. Hadja pvanu, hahudja, wandru wa préparer e deuxième tour. Sha haina mndru ngena opvahanu pvahahe yamisiwa. Pvanu inu équipe ya wandru 11, okwari hari wontsi pia, okwarodi woni wontsi pia. Pvanu ngodjoke e stratégie ndo mtriyo mapvi. She tactique yo udja ni entraîneur. Ka ngari attaqueo, ngarifanyao jeu offensif, hau ngarifanyao jeu défensif. Ka ngarifanyao jeu défensif, ngaridjo fanya à trois, hau ngaridjo fanya à six, hau ngaridjo fanya à quatre. Zila nde zi tactique. Nge zi tactique hene mndru ngeno pvahahe, uka wewe ngodjo ka wotia, wewe ngodjo ka wozia, wewe ngodjo na mbio, uko na mbio, amfikiri uka hene mndru ngeno place yahe. Na iyo, ndo nakandza ni urassurer, uka ye technique électorale du terrain. Ye technique ne expérience, yo nde iripva ukaya, ngaridjo uzo rendao, ngaridjo uzo fanyao. Tsi mpaka wandru wontsi pia wake au premier plan. Tsi mpaka wandru wontsi pia wende au front. Tsi mpaka wandru wontsi pia wake dans les médias. Tsi mpaka wandru wontsi pia wake dans les bureaux de vote. Mesha, e wende mwe bureau de vote ndopvi, e baki pvondze ndopvi. Edjo ndjia harumwa malaho ndopvi, edjo ka harumwa ze quartier ndopvi. Edjo animer ndopvi, edjo sensibiliser ndopvi. Amfikiri zontsi pia, ça revient harumwa expérience yahe hazi inu. Ye mouvement Nariwaze, ikao wadja we makandida, waonesao ukaya Nariwaze, makandida ikao hama apvaha, ngwendo na upvuha ze nvuu wakao vumbua Sharif yapvo, Sharif mongoni mwa wandru ikao waonesa ukaya ze voti kazidjapvira ha undro, tsi gada, gada, ikao ho mwandoni hula. Wadja we mouvement Nariwaze, watrendulwa ne mashababi wa Mtsinda wala wahu wala nde mashababi. Waonesa ukaya eka karidjawaza kwana ukubali, wandru wa parti wahao, au makadre, au ze parti zahao, washangire mndru tsoka yontsi. Wadja waonesa baadhwi za makalima yapvo ya idjo kiri, au waonesa ukaya, ya raisi djoka uvotewa, humkini hawa tsimu. Ani watsimrespecte, ukaya, utsi raisi kawa hadungu ze ndzia kawaida. Sababisha, waonesa baadhwi za fikra zahao, ya ukaya, nge bidiyo, wandru wandjie harumwa ila ya uwaza. Hata uvundro muda unu, Nariwaze, kaitsukiri ya zimiha hatwi, ba hata waze kampanyi zaendeleao. Upande wahaho, udjwandza uonese nasaha hindri, usoni mwa wandru ikao ngwaonesa uka, hata uvundro muda unu, Nariwaze, le suala ilo ngoli onesoje. Upande wahe Nariwaze, randzo mwandoni rizamba, ukaya raha ze résultats zidjatolwa, haina pvahanu, pva kisharia, wadjo ubuliwa mwango wa utsongeza ohaki wenuhe, haweni yadhulumiwa, yapvenuwe udhulumifu yafanyiwao, ili riwaswili harumwa mwelewano, ekipu yahatru ngasi d'accord. Eka leo, riwaswili pvahanu uka e Cour constitutionnelle idjitamka, iwonesa ezadjiri, wafanya shabasha ukaya wadjibu nusu yahe mahutadjio upia, yahe mahutadjio ka nge ladhimu riwaze. Nanda waza, bureau par bureau. Waonesa ukaya ngapvo mndru yadjwamba ukaya haandzishwa ndraru na yakana ntsanu. Ngapvo yakadjwandzishwa 10 na yakana mbili. Wakauziredjeza zila, ila ngore comptage. Harumwa zafanywa, harumwa CENI, ngamfikiri uka zidjibu mahutadjio yahe Nariwaze. Sha ika ndo uka Nariwaze, inu ngina tafsiri ndi. Ngalo uka nge ladhimu manuel, ma ketsu ladhimu fuke mashini uhari. Hau ketsu ladhimu pvake Cour constitutionnelle CENI. Sha nge ladhimu sisi redjea harumwa midji ngalo ulifanye. Ngamfikiri ukaya le suala lilo, hena mndru ngena haki yahe yadjitamke namna uno masulaha, pvatsina ukaya pvandjie baya, pvatsina ukaya ziye mbadjina yatsambe izo pvahe uno masulaha, sha e Cour constitutionnelle wadjitamka uka risariwaza, ze voti ngizo le 10 avril, henu lotari ya, nge ladhimu yandjie harumwa course, eka wararu, wamba ngwao harumwa course. Kwatsi tayari, ngwao na idroit yawo djiretirer, eka waka harumwa course, wamba kwara udjondja harumwa wararu, ngwa soutenir harumwa wararu wanu ngwao na droit, eka wamba kwatsu soutenir ngwao na droit. Nge, izo nde zadjiri. Wararu ngwendao, e makandida ni mndru, hawono pvanu wandzo yeme, ngapvo ngara Mamadu, ngapvo ngara Azali, ngapvo ngara Mwinyi, ngapvo raha watso ngara mndru, donc ngapvo ngare omuzoni, waloke kwende pvahanu, ngamfikiri uka le suala ili usalihisa, le suala uka ngalo rawaze, pvanu le suala lilo nizo apvaha, ngarendo ravoti, libakia la pvili, ngalo ratsunguwe, e raisi wahe daula, e 10 avril. Endo ndo tayari, endo ndo kinyume, hata ndo kinyume, ngeno droit hahe, hata tsuhandza, ngeno droit hahe, sha katsina droit yo ziye wandzo, wala sisi randzao katsina droit yambo ka utsambi, bari kutsuhandza. Marahaba. Ketsu ziya ritsi tsatsa uwe usoni mwa masuala yambishihao harumwa mabahangwe mbali na mbali, harumwa ze mahadisi mbali na mbali, ukaya janibu ya siasa ya Juwa. Mongoni mwa le tuhumu lilawao harumwa mahadisi hao, na utsandzi wa kitrangazadji wonesao, na tuhumu la kitrangazadji lionesao ukaya mongoni mwa ye roho mbi ya wandjia, ani ye Juwa. Watsu udjifaniki na Mwinyi Baraka Said Swalihi, wafanyiha trahison, ikao wafanyiha trahison Assemblée nationale, wafanyiha trahison harumwa les candidats, wanu wawafikiana ukaya nari waze, nari waze, watu mwiso ni idja Mwinyi Baraka hende hasinye ye protocole d'accord ila, ani waonesa ka ngapvo matrahison yafanyishiha, apvo karidja djudjuwa handa ra soutenir ye Mwinyi Baraka Said Swalihi, upande wahaho ngodjitamko dje, so mweza mbao. Ezi ni kweli wafanya matrahison, waparo fanya matrahison baina yahe Juwa ne RDC, au zinu nyambo zambishihao? Zinu nyambo. Wandru walio, au wakaya harumwa swafi handa heze ndrongoo zinu, waelewao. Uka wakati rakaenda harumwa ze voti, ze voti zarewa zahe madéputé. Randjia harumwa umva waho mpango, emikontsi, emadéputé, rewesiwa rewahe daula. Pvadja pvadjiri situation yatsongeze madéputé wahatru, madéputé wa Juwa, wadjundra pvadzima. Pvatsina mkataba wandzihwa, pvatsina mkataba wasinyewa, pvatsina mkataba wandisiwa watsuhisa. She mawakala wahatru ne mawakala wahao, tactiquement, waono sur le terrain ya manière ya ucollaborer, ikawa rasi re madéputé wahatru, re madéputé wahao, rasi raka autour ya madéputé, rika handza ye sujet yende hadju mbapvi, iréfléchisse mbapvi hodju mwa wala. Sha, he manque ya ze tactique kazidja poussé, hauka ema leader wao kwadjaonana. Ni Mwinyi, ni Sambi, ni Djae, ni Mohamed Soulé, ya uficeler dossier ya udungana harumwa ndo manda yinu. Idja itsongeza, pvafanyiha mna rupture, ikao rupture, baadhwi ya madéputé warudi wa Juwa ne madéputé wa RDC, waonana, wasensibiliseana, waonesane enjeu namna iliyo. Ika baadhwi za uka wakahelewa, namna ze ndrongoo zakaya. Donc, pvanu, heni mndru ulo daula, heni mndru ulo na ambition ya daula yandzo yendese, kado kana wapviza caprice. Eka ndo fikiri uka ili paro dungana harumwa una mdji, halafu ramba ngandro rale maele kadjadja. Yamba ngandro raha embuzi ya kina mdji, halafu hatswenda ha ntrompe kadjadja, halafu kadjani paro katira kenda hohwa. Pvanu waye ni paro fanyi, la. Pvanu zinu intérêt. Politiki kapvadjahu wandzani. Politiki kapvadjahu uadui. Politiki kapvadjaha inu shambwao état d'âme. Politiki pvaha intérêt. Qu'est-ce que je gagne là? Enga mndru hindri ni ho mdungano nawe pvanu apvaha. Ngamdjo nda hindri ni ho mdungano nawe pvanu harumwa emahedjao. Apvaha rilo pvanu. Eze intérêt zahangu ngizo menacé, kazitsi menacé. Eze faida zahangu ngizo pvanu, kazitsi pvanu. Enge ye Juwa, ye RDC, haina mndru ngena ze intérêt zahahe politique yazidéfendeo. Eze intérêt za RDC ngizo harumwa mdungano mwa Juwa, kazitsi yapvo. Eze intérêt za Juwa ngizo harumwa mdungano mwa RDC, kazitsi yapvo. Eze intérêt za Juwa leo, ndo harumwa Azali, hau tsi ndo harumwa Azali. Ze intérêt za Juwa ngizo harumwa Mamadu, kazitsi Mamadu. On doit dépasser certaines choses ikao zipviri nge ladhimu ngapvadjo nkuhana zila. Nge ngamfikiri ukaya, yo tsi débat yadjo posewa ne bureau politique ya Juwa. Hauka bureau politique ya Juwa, yo nge leo ze enjeux international, ne ze enjeux zilo pvontsi Juwa, ne namna ladhimu wadje wafikiri daula maulu ya 2021. Ne namna ladhimu ye parti survive harumwa d'ici 2021. Ngamfikiri ukaya sisi, idjo mkini ha, wanadamu walo ndziani, walo harumwa e base, watsoelewa, watso harumwa ma décideurs, watso harumwa ze informations zilo pvo dju, ne zilo ndani, ne zilo pvondze zindjiyao, wado marogo manizo, hauka kwatsi au devant ya situation, yatrende, kwedjo mbe situation ndiyo yinu, sha ngamwelewa ukaya, e parti Juwa comme yo parti national, ifikiriwe yendese ntsi, yo tsi shama sha mpira, yo tsi ONG, sha yo daula, au kawa ni parti politique yo daula. Ngamfikiri ukaya, kwatsi harumwa ndrongoo hama nda izo, sha ngwafikiriyo ndopvi ndedjo djibu mahutadjio yahawo, ndopvi ndedjo protéger ze intérêts zahawo, ndopvi ndedjo sécuriser ze principes zahawo. Haina parti yontsi pia ngwao harumwa o mva uwo. Ngamtimizi, nimwambeni uka harumwa e question yinu. Ngapvo question wanuzisa pvanu ikao ngamu tsibakisha ndjau hina unika unofu wahazo, nondo harumwa e question ya Mwali. Ngamuhendjezizo, vice-président Faisal Abdul Ghafour, ngusoutenir Mwinyi Baraka. Ngapvo vice-président Hadji Hassani, ngusoutenir Mwinyi Baraka. Ngapvo vice-président Said Ali Dahalani, ikao ndo ngusoutenir Mwinyi Baraka. Halafu, harumwa wandru waro harumwa sirikali ya Omar Ali Said, bo Mohamed Said yano kaka soutenir Mwinyi. Ngapvo ndopvi, ngapvo le commissaire Bouchrati, wo commissaire Omar Ali Said. Haroha harumwa équipe ya Mwinyi Baraka, hawu yamba katsu ya Mohamed Ali Said, hawu yamba katsu soutenir Mwinyi Baraka. Ngapvo le secrétaire général Amfani Mswali. Haroha harumwa sirikali ya Mohamed Ali Said. Hawu yamba katsu soutenir Mwinyi Baraka, handjia harumwa équipe de campagne ya Mwinyi Baraka, usoutenir Mwinyi Baraka. Hapvo mwandzo nihonese uka haina mndru utsi sur le terrain, utsina zo réalité, katsina namna yadjo shinda yaelewe situation inu, hauka haelewa ukaya campagne magari mendji. Campagne, kamndru alandzwani ngudjo, ze vitsi zike zindji 300. Haina vitsi mkoraliziwe zitsanu, yende hahaya. Ngamndru tsupvenda, kwata mimi nge tsire ngontso to katsende. Shere watsu ntsaha, halafu apvo mndru kweli, wo mndru sa mndru ze voti, baba ka vitsi 30 bale ndziani. Écoutez, sisi ngasi expérimentés mwa za affaires zinu. Ngarelewao uka magari yo ka voti. Ize parole zilumo za izo kazi voti. Sha uvoti yo, ndo wanadamu na wao ngari wonao inamna waliyo. Marhaba. Marhaba mendji, bwana commissaire, sha pvanu ngotsore na ifuba Mwali, ngotsore na ifuba Mwali. Na pvanu, e kisiasa wandru ngwarenga ukaya électeur ye hazi yo fanywa Ndzuwani. Epvanu hazi ya Ndzuwani nge daraja hindri harumwa yeze kampanyi zinu, hazi ya Ndzuwani wiyo. Ukaya, nukatsushiya we vumbu wa Ndzuwani, ngotso vumbu upvaliki swafi Mwali, mahala nikao wa Komori, pvaha, nda pvaha wandru waishiyao, watsuyelewa, waishiyao, namna uyu utekelezao, maisha wao wakawona hama ya RDC Mwali, hata ndzima, kena kahudja. Sha namna waeleza iyo, hama, sha wunu kutsuvumbua hata she isiwa mdjidjengo sha Ndzuwani, namna e hazi yendao, hauka hunu Ngazidja, mwifanya premier tour, wotsi mpaka rudi redjei hunu, pvanu Ndzuwani ngiyo daraja hindri. Bo mze. Tsifanya pré-campagne, mi na Mwinyi Baraka ya une semaine à Mwali, en juin, risione midji, mdji ha mdji harumwa she isiwa sha Ndzuwani, Ndzuwani, ngwakubaliyo harumwa ye makandida wontsi pia, uka Mwinyi Baraka nde we incarner rassemblement. Mwinyi Baraka nde kandida wahe masiwa. Mwinyi Baraka tsi ndrimu, Mwinyi Baraka katsula mapesa. Mwinyi Baraka ngukubaliwa ukaya katsina namna ya ufanya hata yatiye tashi ye zisiwa. Mwinyi Baraka nde yatsongeza Wandzuwani. Hama nde namna ndzo namba, walo hamwa stabilité mwa she isiwa sha Ngazidja. Mwinyi Baraka nde yatsufanya sectarisme ya ukaya ze projet zahahe za ya cibler Ngazidja, ya gambo ka Wandzuwani watsindjiye. Ze fourniture scolaire, zahe mutuelle de santé, nde zahe travaux publics, nde yahe ze bourse za pvondze, yazibuwe miwango ya huwana wahe masiwa wontsi pia, ra Wandzuwani wa Mwali, ra wontsi pia. Wandzuwani ngwawo d'accord uka Mwinyi Baraka nde mndru ya ladhimu ya imiliwa. Iyo nde constat ya handani. Constat ya pvili. E directeur de campagne rilo naye Anjouan, Mahmoud Ahmed Abdallah. Ngamdjo unika ya saya, ze coordination, i coordination ya RDC, ne ze coordination, même ze coordination za terrain, za midji, zahe djuwa. Raha ze staff technique ze djarongwa, ze staff politique, ngazifanyo hazi pvadzima harumwa no bavu ya one midji yawo. Je, karidjelewa. Non, bado ngamana ngo inadhimu uyelewe e réalité. Mimi ntsudja pvanu Ngazidja, harumwa le bavu langu la Mitsamihuli. Ngamina wandru wendji, wa ize parti za jirani ye na Mamadou, rifanyo hazi pvadzima. Hauka ngwakubali ukaya, mi nde proche nawo, mi nde komi nawo, mi ze tabu sika pvadzima harumwa ze tabu zahe le bavu. Mi ndo niko pvadzima harumwa ze raha za hele bavu. Mimi ndo wadjuwa ukaya ngami tu pvanu na Mwinyi Baraka. Mwinyi Baraka ngena programme ko ngedjo ndo urifai. Apvo mimi, en tant que leader wa Mwinyi Baraka, natsaha ze équipe izo zahe makandida watsuhundra. Rikentsi pvadzima rifikiri hele bavu. Ridjo nuka ngena ngasina ndrongoo zindji ziritsangao. Eka ze staff politique zi décidé ndjema, eka kazidja décidé ndjema ngasi pvo midji yahatru. Yapvo izo zidjihundru harumwa Ndzuwani, uka Mwinyi Baraka entre Mamadou na Azali na Mwinyi Baraka, kapvatsi choix ya ufanya. Mwinyi Baraka nde candidat idéal, ya lazimu rimsoutenir. Eka ze staff politique ngazidjo décidé uka nga soutenir Mwinyi Baraka, uka tsu msoutenir, sha sisi midji yahatru, ne mbavu yahatru, no katsina choix ya pvili. Ho windji wa ndemna iyo, ndo pvanu hamba ukaya ze coordination, wadjo harumwa hazi ya terrain ngwendo nizo. Yeka izo nakutsukaza na biya ndrongoo ndzima. Pvanu Djanfar, vice-président wa Mwinyi Baraka. Na Salami, gouverneur wa Djuwa, Docteur Salami. Wao harumwa djera dzima. Wao harumwa djera dzima. Dule djera ilo, ngwaona conviction ya uka ngwavoto wana hawo. Ngapvo gouverneur wa Salami, ngapvo candidat vice-président wa Mohamed Djanfar. Iwo obligé le djera ilo, lazima wafanye hazi pvadzima. Bien sûr, député Salami ngena dévouement ya toto uyonesa pvondze en tant que militant, responsable wa parti. Sha ma électeur wahe mabavu yayo. Parti narongowe, tsirongowe. Apvo reze parti Djuwa, reze parti 20 zaka iho, hau za ngapi zaka iho, e ma électeur wahundru ukaya karitsina choix ya pvili, ndo vote wana wahatru ngapvo gouverneur, ngapvo na vice-président. Iyo, amwandzo nihambiye ukaya Ndzuwani, yo tsi ndo pvanu kantsi ndje ndje ndo fanya détail. Hauka ze ndrongoo zidjulwa ukaya harumwa les trois candidats, Mwinyi Baraka ngu incarné windji waho wandru wawo. Hauka leo angalia pvaha, même dans les réseaux sociaux, harumwa Facebook no pvahe, ngotsohundra banderole, ngotsohundra ze banderole. Hata leo Anjouan pvaha, pvahezi wa banderole, zatimizi miango. Wavoti ndrimo kutsu voti ndrimo. Ifasira wendi. Ngwavoti ndrimo kutsu voti ndrimo. Na ndrongoo za sayi kwa uka sisudjua tangaza mbaoje. Nge, ngamwambeni ukaya Anjouan, ngarifanyo epvwa. Marahaba mendji, bwana Abbas Mhadji, karo commissaire. Ulawana naye makandida mararu yandjia, na le suala linu tsidjwandza utowe mbapvi, o Mwinyi Baraka, se swali hika, ani wo nde, ani towa mbapvi, kuna ushinda utowe pia. Ani utowe mbapvi, ka Mwinyi Baraka nde wahaho. Ani mwandzo utowe mbapvi, beko nde mndru mdafi, sha towa mbapvi titi. Ufanye ye bilan, idjo ka bref, wandru wararu wanu. Baraka Said Swalihi, Mohamed Ali Swalihi, bwana Colonel Azali Assoumani. Ili Wakomori warambuwe wandru wanu. Sha, tsidjo tafadhali mara mbili, utowe ukawe Mwinyi Baraka Said Swalihi yo ukiri, wakati wandru mkana ribaye milango, rizambe, ani hapvala sa ila ze fonction ziroha, na ritsambo kaya, na ritowe kwa Mwinyi Baraka Said Swalihi, invité wa Djela Baraka FM, raia wa Djela Baraka FM, e bilan yaho wandru wanu, ngo itafsiri namnadje, harumwa muda mshashi ba kuna ushinda uvumbue, ye bilan hareka ndjema, hareka mbi kuna ushinda uzivumbue pvanu pia. Marahaba, ntsosheleya mpango na usha pvanu leo ya mndru yaka udéfendre Mamadou, tsomusha mtsofanya histoire yahe Deuxième Guerre mondiale, ye hindrini, ye guerre froide, ya François Mitterrand, hadja Jacques Chirac, yo no wengu voti ndaho. Hani ntsudjuwa tabala hakandza ribe henda hupvi Mitterrand, Jacques Chirac, ye Mitterrand wo Mamadou, au Jacques Chirac wo Mamadou. Nduduhazi, wala onesa ukaya, wakati Farantsa yakauzidi crise, ndapvo yaliso rumani watoto watiti, sha wakati wa Mitterrand na Jacques Chirac, Farantsa ikana djema. Apvo kandza onesa uka Mohamed Ali Swalihi, holiho de expérience no nduduhazi, apvo ngudjo shinda. Wadjau, tsidjwandza kabla babo huni, oneje, wandru wakaonesa sheleka, ka université, ka utsondja ngo ipvirilio, ka kudja shinda wa utoka Mwinyi Baraka, ho, wandzo ubaeza ndjema zaho, wananyaho, iyo ni soka université ya Colonel Azali Assoumani, ye portable, ani apvo mwandisi zo mbapvi. Ngamdjia mwandiso harumwa. Sifater, mezekader, ani apvo, sasa fanya mbapvi. Ngamwandiso harumwa Mamadou. Mamadou harirumu maha 40. Andisa hazi. En tant que? En tant que ministre. Yo ndo pvanu ya, sha wana ka wakati yaka directeur général wahe ledima. Sha mwandzo nambe uka hindri. Mamadou handiswe ndese ntsi yinu na yenge na maha 30. Wakati iwo ye roho ika uzeloni. Katsina yafanya. Ekatsi hasara yalise ntsi yinu. Malelo yalise ntsi yinu. Na mnambiye mba faida reparisa harumwa ze ntsi, hama nde ze ntsi zilo djina, waparisa ze fadhali zile nkadhari zila. Nele dima namna laka udévelopper harumwa ze ntsi izo. Ya hunga sindahu. Humurere wa ze nkado ya hezi walo. Pia, na maleme ya ramuna wapvo. Mamadou yakana maha 30 yatsu fanya piti yahe ntsi yinu. Yakana maha 40 yatsu fikira ntsi yinu. Sha ye deni yahe ntsi yinu. No mwamala yahe ntsi yinu pia. Nguniko FMI na Banque Mondiale. Mamadou ya collaborer avec la communauté internationale. Ho karitsi paro recruter fonctionnaire wahe ntsi yinu. Ema wasoma université ya Komoro, wasoma pvondze université za pvondze, wadja wala watrendolo, hauka hatsanga, harumwa mkataba, hauka yaketsu ladhimu wa fonctionnaire ya ntsi yinu. Kadjatsanga, harumwa ze fikira za uka ngaridjo fanyaje, rirecruter. Ngaridjo fanyaje ze moyens zikena nafasi, za ukana ma fonctionnaire, ze fonction publique yinu, idévelopper. Rindjie mwa ze fonction publique territoriale, ili rikena ma fonctionnaire. La, tsi nda iho. Ko yadjo hamba. Wakati yadja yadisorenge ministère de finance. Yadisore meme djidjengo yinu yabaya ze autour zontsi pia. Yabaya ze fonds zontsi pia za midjidjengo. Donc le candidat Mamadou, le candidat contre l'autonomie des îles. Le candidat Mamadou, c'est le candidat du Banque mondiale. Le candidat Mamadou, c'est le candidat du FMI. Le candidat Mamadou, c'est le candidat de la dette. Le candidat Mamadou, candidat mbado kwa hindri, harumwa maha 40, Mamadou ndo suti abo kafanya ntsi yinu. Hafanya she isiwa shinu, hafanya masiwa yanu. Investissement hindri ni, yabaki tarehi harumwa gestion Mamadou. En tant que ministre de l'Agriculture, en tant que ministre des Finances, rambo ka ho Mamadou nge ladhimu, yalona maha 70, wakati yatsodjira mbwate hwaliyo, rambo ngudjoka ndese ntsi yinu, ngudjoka udjana ndrongo zilo mudju za harumwa ntsi yinu. Hani wo mndru wandzo hadaye, wo mndru wandzo hata ya onese mndru wendini. Sha, emara yontsi pia ngwa ukubaliyo uka kapvatsi, pvanu kuidémontrer uka Mamadou ngudjoka utowa harumwa ze tabu za ntsi yinu. Bali, ngari amini uka Mamadou yarenge ntsi yinu, karidjo huziwa sontsi pia, e bahari ngedjo huziwa, lebwe lisalende, ni mndru djo ndi hondziani hunu, djo mkini atuwe biasharani, hapvatsi malongo idjoka ngedjo henda, enge izo zontsi pia, yo mwandzo na mbuke e bilan Mamadou négatif à 95%. Eka ridja harumwa Colonel Azali, ika oze deux chantiers zambwaho hakuka Colonel Azali, l'université, ne ze port tatu. Izo nde chantier nkuu za woka Colonel Azali ha développer ntsi yinu. Ngamdjo nika mba mfano. Harumwa hindri ni wakati yakofanya université. Hendjeza rali ngapi? Rali 10 wala rali 20 harumwa ye. Rali 10 harumwa haina kilo ya ntsohole. Halafu, haina mwaha rika hundra 100 000 tonnes za ntsohole. Halafu, nafanye fois 50 francs. Yo 5 milliards. Haina mwaha. Harumwa maha miraru, 15 milliards ya investissement ndini yafanyiwa. Harumwa 15 milliards. Baka université yafanya ndi, hahundru nyumba. Hatsi ha préparer laboratoire za kweli. Hahantsi hatowa ze problème za moyen logistique, na izo zontsi pia infrastructure zilo université. Hadja na moyen za transport za université. Wandru wafanyao ze informatique, ne ze gestion, watsona hata ordinateur jusqu'à aujourd'hui. Waka mabisi. Mabisi nda, ni mabisi yadja yafanya mezi miraru, bila sudo kati wa sambi, yafanya mezi bahi. Sha Azali woye, 15 milliards en 3 ans. Ya investissé dahu. Ifanya hindri. Yonesa hindri harumwa université. Oui, ngasi d'accord. Ye fikira yodja na université. Sha eme après, ze fonds zinu zende dahu pvi. Ye investissé hindri leo tabi hao leo, ma universitaire leo, watsona hata ngohundo salle, ze salle za ma universitaire première année, deuxième année, kwatsina micro. Salle ba na wandru 400, halafu kwa kapvatsi micro. Wandru wafanya informatique watso ordinateur. Wandru walo harumwa université watso hata réseau informatique ya hindri, mbona hindri. Watso ze connexion. Watso wifi. Halafu université yahe inu. Ehe, eyo ngamdjo mbuka ushindi. Ye principe ya université ngami d'accord. Mais après, e 50 francs yatru ifanya, 50 francs yatru yende dahu. Wanazioni wafanyiwa, Ze problèmes za université, mshilo wakati unu ngami directeur wa Radio Ngazidja, général wa Radio Ngazidja. Rizonese uka, pvale question tsi problème université. Hauka sisi rasoma université, karidjoka université ye importance yahayo. Sha nde suivi. Ne namna djuka préparer wandru. Yo nde mana uka ngarandzo rambe ukaya, avec Mwinyi Baraka, harumwa question ya université yinu, ngaridjo orienter beaucoup plus ya raha, harumwa ze formations professionnelles universitaires. Hauka ngari, il faut zorientewa. Il faut pvake namna ya ukaya ngela nimo pvake orientation idjoka ciblée, harumwa ze questions za université. Bidja harumwa portable. Portable, wakati rakauza pendant 2 ans ou 3 ans, ikauzwa ralinga 120 000, apvala 75 000. 75 000. Mais, ele wasulila. Kwetsoka ukali ni wo, mndru mzee na tsoka yuzi. So, ndo wasulila radja ta wakati wa Azali. Wakahuziwa basmati, yaka mwana konde mndru mdzima, yakauze basmati. Yasulisha daraja, madame Makase Ikoni. Hakana 10 conteneurs. Entsoele yo imenyeha. Akahambwa ka katsina ruhusa uyuza yeye. E basmati ngwena mndru mdzima ndo uyuzo. Hata yasa wende, ika unikwe ma prisonniers waka prison. Hafaiti harandzi yapvo. Na ya yo nde iyo. Yo gestion nde iyo. Ngamwesheleyo. Ntsina nde ndrongozo wandru wambo ukaya hari ende incarner ye dini ya kiislamu pvanu. Bari ngudjoka wana na mashia, yo nde mana wambo ukaya ende incarner dini ya kiislamu. Ntsudja harumwa débat yahe mashia ne tsi mashia. Sha mwandzo nambe ukaya, ye muasasa Al-Haramain, yadja pvanu yaka yadja hautsaha wa développer ntsi yinu. Wabuwa ze investissement zahawo. Harumwa ze miva yontsi pia. Wandru watsona, wandru na tabu ya mwenje. Wandru walo na tabu na madji. Wandiso itsimba. Wandiso tsimba zisima izo ine, ze forage harumwa mabavu. Wandiso unda. Imadrasa imani ila ikaundwa no wandru wawo. Waunga ta nyumba zawo wa za biro zawo zilo mde ama zirimilwawo harumwa la mairie ya Mde. Wandru wawo, bo nde le ministre de la Défense à l'époque. Harumwa ndini ya Azali. Wadumisiwa. Warawa ne ze mali zahawo. Mais c'est, wakati wa ndo, wakati wa Azali. Halafu ndo, e dini ndayi, e dini ndo huzwa onisi, e dini ndo wananyasi wa dini wadja investisse pvanu. Halafu ndo djo handule wamba ukari, hari ngwalo ne ushia. Ushia, ushia sontsi pia. Karima uhana dini sontsi pia, tsi marayo sontsi pia. Sha ngarandzo gestion ya daula yinu. Rambo pvanu ndawo. Ki? Udjuka incarner daula inu maudu. Henge ngarandzo rambe uka ze bilan za Mamadou Azali, bilan zilo mbi. Ngarandzo damu zilo nyitwahirifu. Haukaya, Azali havotewa à 42 ans. Sambi havotewa à 45 ans. Ikililu havotewa à 45 ans, 47 ans. Mwinyi ngena 47 ans. Ngarandzo ma jeunes. Wadjodja wa population isa ngirambwa wa ma jeunes. Hauka, pvanu renda wole wo. Ngarandzo mndru udjo hozwa ne ntsi inu. Ngarandzo mndru udjo ka ne niya ya ukaya, pvanu ngamdjo uzisiwa. Hauka pvanu ngami jeune, emaha mitsanu inu nehisa, ngamdjo ka ukana fikira tsena yo redjeyi pvanu, apvo ngila dimu nike na alama ya ukaya ngamdjo rundu husiwa nindje pvanu. Sha tsi nde mndru ikao, Mamadou, Msaidié, na wontsi pia, wandru ikao pvaisoke carrière yawo nge sawa pvaha. Halafu ike pvanu pvahanda pvo ndjoka uzwanisi, wa uzwanisa mwando wa heri. Wa échoué wendese ntsi inu. Wa échoué wendese maraya he ntsi inu. Ngarandzao changement. Emaraya ngwandzo changement. Enge apvo mwandzo niwonese uka. Enda angaliye bilan ya Mwinyi Baraka. En 5 ans, on a kaonesa uka ngayi jeune. Katsi expérimenté. Kadjipara ufanya hazi ya kisiasa. Karimika we gouverneur ya Ngazidja, pourquoi faire? Yafanya. E différence yafanya ne makandida wakana poste inu wanga. Ndayi. E différence yafanya na Mamadou yaka umiliki daula hata ka vice-président ka ministre de finances hindri. Kamwandzo nihambe ukaya. Eze ndrongo Mwinyi Baraka yafanya leo fourniture scolaire. Ngamwamba ukaya kwa, hafanya ntsashi, hauka hahulu mabuku bahi na mkoba. Kadjadja na ziyo. Kadjafanya tableau banc. Ok? E vice-président ya vote wa Ngazidja hafanya nini? Hendjeza nde sheria harumwa ze mabuku yayo. Handjeza tableau banc. Handjeza salle de classe. Handjeza hindri. Ke Mwinyi Baraka leo we, ze moyens propres zahahe. Ngabiza faida zahahe yakabuzi parisa harumwa she sha Ngazidja. Zaka ntsashi ya roha le tsozi. E kesi yakaushinda. Halafu ya vote wa Ngazidja kwanu. Ko pvanu vice-président Mamadou wa tola wa Ngazidja. Yadja défendre les intérêts za Ngazidja. Yadja accompagner gouverneur wa Ngazidja wa défendre les intérêts za Ngazidja. Hafanya, ha bloqué ze moyens za lazimu ziko Ngazidja. Rifanya recrutement ya 210 fundi, mafundi wa likoli za primaire. Mwali wafanya concours iyo. Anjou wafanya concours iyo. Halipve Mwali, halipve Ndzuwani. Ha freiner mapesa lazimu yalipve mafundi wa institut wa Ngazidja. Mais qui? Dhwamana ndo. Ministre des Finances, vice-président wa Ngazidja, hafanya, ha bloqué ma institut wa Ngazidja kwatsuliwa. He salaire ya Ngazidja. Ne salaire ya Mwali, salaire ya Ndzuwani, salaire ya Ndzuwani ngiyo djuu salaire ya Ngazidja. Na homa ngarumiao wandru hazi wendji, hanu wandru hazi walo Ndzuwani. Yani, leo kama nando, le vice-président Mamadou, ministre de Finances, vice-président Mngazidja, hafanya. Enge, ngamwandzo nambe uka zinu bilan zilo négatif harumwa wandru wanu. Mwinyi hadja ha réhabiliter travaux publics. Ngono lewa, ngapvo ze ndzia za hidhayu. Leo ngazifanyao ni Mwinyi Baraka harumwa bandi za bavu. Ehe, vice-président hafanya. Hakompanye Mwinyi harumwa, kwende vice-président Mngazidja. Wo Mwinyi hafanya bavu fulani, hamba ntero hamtimiziza. Ya mahana. Mwinyi Baraka hafanya mahame. Hende hata mundji yo, mundji wa sadaka. Mamadou nde yafanya mahame. Mamadou yafanya mahame, c'est bon. Kartsi kinyume kali yafanya mahame. Shela abwe mundji na bukena mwa kompanye yo mana sha. Ya mbuli ye ze intérêts zahe, hadja habaya. Hafanya mkataba haziya, ze taxes za Ngazidja ne ze vijet za Ngazidja zilipvwa. Ejo kauli hasara ndo. Mwinyi Baraka. Mwinyi Baraka nguli hasara, bien sûr, we aka ye fariki ya une Ngazidja. Sha, wa Ngazidja mtipela tuka pénaliser. Hakeza parahaniha, hazisauve. Ze recettes za kama Ngazidja harumwa ze actes d'état civil. Mwa wizara ntsanu za kamdji ya wizara je harumwa konti. Hazifanya. Hazundjile wataja, hasaidiya ze hôtel de ville ziundwa. Est-ce que hali ya mndru uwo, harumwa maha mitsanu, yadja yadjinike possibilité ka ya négocier au nom de l'État, ya négocier harumwa daula, idonda hondze, harenge ndzia ya ministère des Affaires étrangères, ya buliyo na zula Komori, wadona bourse hondze. Ehe, Mamadou hafanya. En tant que vice-président wa Ngazidja, ulone autorité ya hondze na hundani, hafanya hadja harumwa question iyo. Mais non, yapvo ndo uka intsi question ya jeunesse, intsi question ya maha, inu question ya ambition, inu question ya courage, inu question ya volonté, ya uka ngamwandzo na uni, owana uni, ngamwandzo nlele, owana nlela, ngamwandzo nandze, owana nandza. Hauka mi tsizalwa ne ntsi inu, tsidjuhulwa ne ntsi inu, tsilelwa ne ntsi inu, tsisomeswa ne ntsi inu, ngenda iyo, ngela limone yoshiye. Izo nde zahusu Mwinyi Baraka, nakandza nambe ukaya, ze bilan za Mwinyi Baraka, ngizo bilan za udéfendewa. Ngizo bilan uka haina mndru ulo na hamu, ya une ukaya izo Mwinyi Baraka hafanya. Heze mwa yentsi ashiya lo nizo, angela limwa soutenewa. Mabu ya renge ntsi inu, riwone. E udjo développer djuwa pvala, au udjo somtsili pvala. En tout cas, ka somtsili pvala. Mara yangu wadjo reka acte. Ngwadjo msanctionner. Sha leo, mara yangu wakubali ukaya, Mwinyi Baraka nde mndru ladhimu, yende Beit Salam. Marahaba mendji, bwana komiseri, sha hunu, ewanu, Mwinyi Baraka Said Soilihi, harumwa ye maha mitsanu, ikao ngarilio itimu tsi hali pvanu. Pvanu ye maha mitsanu inu kapvatsi hata mba erreur itsoka yontsi. Ikao haifanya zo ndrongo yafanya zo ndjema pia. Epvanu Azali, e maha mfukare ya iruma. Epvanu, Azali e maha mfukare ya iruma. Kapvatsi hata ndjema, zo mbi ndrovu. Wadja uhatsanganya na suala mtiti yapvo. Wandru ngonesa ukaya karina udjuwa ukompare. Wandru wakana signature ya mwiso. Hama Mwinyi Baraka Said Soilihi hakana signature ya mwiso yahe she isiwa sha Ngazidja. Azali Assoumani hakana signature ya mwiso yahe Komori. Par contre, Mamadou, kadjakana signature ya mwiso sha djo proposer mba hindru, wafanya ndrongo shefu wahe, yaani nde raisi wahe daula, hamwambia katsi djau. Wadja wamwe makalima yayo tsena, wayadhukuru pvanu. Watiti rike, watiti mbapvi ya ukaya wakati ngwenda una usonga. Ngambishihao, hauka uvumbua wa mafundi 200 wafanya concours. Oliho tuhuma ya kitrangazadji ngambishihao ya ukaya, wandru wafanye concours, no warengwa, ani tafauti, ngapvo wandru warengwa, no kwadjafanye concours, na nukta wonge na mushkila, ani udjwandza u. Kapvatsi mushkila. E fonction publique yahatru karitsu recruter mndru katsi par remplacement. Rika ufikiri, wandru wafanye concours 200, ila ngiyo haki, riwa recruter, pvatsina remplacement, ritiniwe mapesa hauka riwandzishia, no wandru hau début wandru hawakubali. Ridja rihundru, wakubali zisiwa zilo djina kwadja kubali Ngazidja. Yapvo rika ngasi obligé rilindiye. Eka ngapvo mndru yahafa, na pvo kadja djwandza pvafe mndru. Eka ngapvo mndru yapashiya, ndo kadja djwandza ndo pasha wana. Eka ngapvo mndru nda la retraite, yo wakati yo ndo ya ladhimu nda la retraite. Halafu ndo renge ha mdzima yapvo. Renge mfukare handani, renge 10, renge 20, renge, apvo ngarendao ndziani. Hata ridje ri épuiser e 200. Sha eka ni wamba uka ngapvo fonctionnaire mtsu, ka yo tsi problème. Eka ngapvo mndru arengwa fonctionnaire par remplacement, sha kadjaka, arengwa difozi. Ye double inu yo wandru wontsi pia. Bien sûr, ngari privilégié wendji walo kanda wawo. She sirikali Ngazidja inu tsi mafundi wa likoli wawo she. Daula inu mafundi wa likoli nde wandru wa handani. Daula inu, hawo wasoma, yo nde handani ya pvili. Daula inu, hata watsu soma, ngona haki. Sirikali Ngazidja fanya hazi. Ha kiasi ya maarifa, hau kiasi ya hazi unganikiwa. Nge ngarandzo rambe ukaya, kapvatsi pvanu kuhitilafu yapvo. Eka pvarengwa mndru, yatsu harumwa fonction publique ya Ngazidja, yaka recruté par remplacement. Sha kaya karumwa 200, yo tsi problème. Sha wanu wafanye concours 200, ngaso ndziani. Pvarengwa handani, pvarengwa wavili, pvarengwa wararu, haina wakati ngarona nao sine commission iyo, réévaluer namna zeza nao, ngapvo wabaki bien sûr kwadjahisa, sha inu dossier ko ladhimu kise hisa hale, enge daula pvanu warikubalia, hauka kayidja ladhimu ke do linda mndru ya hafa, do linda mndru ya pashia, do linda mndru ya do la retraite. E bilan, ze bilan, wala kapvatsi ndjema, wanu kapvatsi mbi. La, ze bilan ni mndru ngena. Tsina hamba ukaya, e bilan ya Azali kapvatsi mba atone ndjema, au bilan Mamadou kapvatsi atone ndjema. Au bilan Mwinyi kapvatsi mba. Au bilan Mwinyi kapvatsi mba atone mbi. Ko pvanu, sha, e bilan ya Mamadou, ya hahe, yo ngedjuwa ngwa pvanu. Hoka hari ngupashwa nadi, hari ngulipvo malene, halafu ya pvondze, halafu malene hundani wandru wefa handzaya, wala wefa, hauka ze mba zindjeza, wadjaza, warifure hunu refa handzaya. Yo bilan ka unge défendre pvanu, yo mdru la tsizo wenyi wadje wado, ambaye, yatafunya le shama ilo, sha, ze bilan, ze ndrongoo ndziro za mbi ya sirikali ya Mwinyi, ndapvo watsona nafasi ya waheze mali, wazirumia. Iyo ndi nukutwa mimi niwonao. Sha nge pvanu ngapvo nafasi ya mweza ndrongoo izo, ngamfikiri ukaya ridjo karende hule. Sha, isha ni pvapvanu leo, ndéfendre bilan ya Mwinyi, isha ni pvapvanu leo, harumwa campagne inu, nionese ze défaillance za gestion ya Mamadou ne gestion ya Azali, hauka pvanu ngasi harumwa mashindano ya yezi, ngasi harumwa mashindano ya hende santsi. Halafu ene mndru lazima yapvenuwe ze cartes za mwiso harumwa za mferi zinu, hauka ngandzo ye mndru djoka wende mfumbili, tarehi 10 avril, yadjuwe sha basha hero na shontsi. Bwana komiseri, haundjia harumwa masuala ya mwiso ili rinike wakazi wa tabaruku mbapvi wose baadhwi za masuala. Ze za mwiso zinu ngapvo baadhwi za zitrendwa za kifujari zidjiriyo harumwa masiwa yahatru yinu, minhum karende tanabahi ze ntsi urara nizo hudja le gari la he ye directeur waheze élection, lende la utrilwa mndru masihu, ye masihu ndayi wayo, ye mwandzishi jimla wahe ye wizara ya rika na zi habari za ndani, le gari lilo lende litrilwa mndru lera ndzima. Bayi kwa le gari lahe ye waziri, secrétaire, ngilo djema mbapvi ya ukaya kalidja pvatsa zila, sha, elahe ye mudir wa ezi habari za eze voti, lende mwandaya. Isababisha shon menu kuto inu, ngapvo baadhwi ya wandru wa umri ikao ngutuhumlwa, hau harengwa he dossier inu. Harengwa he dossier inu, nge harumwa mahakama na tabuhithi mbali na mbali ili wandru wadjuwe za kweli. Usoni mwa zitrendwa za kifujari zinu, wadjitamko dje? Karitsina mdjitamko mwindji, haina ndrongoo hama nda zinu, karina uzikubali, harumwa yentsi. Sha ngamwandzo nishileze ze ndrongoo zinu tsudja zifanyisiwa hama nde zadjiri wakati wapvira. Hauka pvanu tsi paro arrêtéwa wakati wa Kombo. Tsarrêtéwa, tsifanya zilera za kazi ndji. Hula nda hunu fanya ze passeport leo, immigration. Tsifanya zilera za kazi ndji yapvo, tsika ufungulwa masihu. Ha intervention ya communauté internationale, osiko ze protocole d'accord za Beit-Salam zaka usinyewa, zidje zika ze date ya ze voti zaka udja zifanyiwa zivoti Ikililu na Mwinyi leo. Parce que ze ndrongoo zifanyiwa, pvafanywa itrendwa, pvafanywa zitrendwa, kapvatsu uhiha mndru, hau waka utsaha mndru yarahwazo, tsirihwazo. Narihombe Mungu ike tsikende namna iyo. Sha ndo ukaya nge ladhimu ze service za sécurité, ze service za polisi, zifanye hazi hata zitauwe ye mndru yafanya ze ndrongoo zinu. Mndru atsidja harenge mndru hamba hitsa harumwa ndrongoo, ba katsunde mndru, hau nguono, sha katsudjo utsahe mndru, sha nge ladhimu pvonde he mndru. Iyo ndiyo nakandza nishileze ze, uka pvanu ngamdjo sheleza mba ndrongoo. Naishiya. Lukayo ndo mdjomba Msa. Osiku ya viswa le gari. Akafanya déclaration yahe. Halafu ngwambuka pvanu bangwa Mafusanko, bangwa Mitsamihuli, ihana mafu mendji. Tangu hadiso ngwambo, pvanu mndru udjo ulawa la Mitsamihuli hadja bangwa. Iho daho. Hata mndru udjo ula Ibombeni hala Maweni udja bangwa. Hau mndru hala Fumbuni hadja bangwa. E kutsudjo vumbwa medji ya ilo direct na bangwa, ko mndru tsudjo henda he mendru, sha kutsudjo vumbwa medji, kula zumba la mvio, kasu niyo. Apvo, en matière psychologique ya criminalité, apvo kandza nde. Apvo kandza pvahitse mndru mwela, apvo za ferizo, apvo kandza mbe polisi ukana msurveiller wela, apvo za ferizo. Sha, doucement, calmement. Rentsi ze services zifanya hazi zahazo. Donc, nge ladhimu services zi découvre za kweli wao wafanya zinu wezinu. Hauka karitsi d'accord. Akuta mada zinu zidondja wontsi dju. Karitsi d'accord, mndru yafanye ze ndrongo ya mada zinu. Enge, est-ce que ze ndrongo zinu, zo djirisiwa ni wandru wa mauvaise foi, kwatsandza wone mndru. Hau ze ndrongo zinu zo djirisiwa na, kwa ngapvo ndrongo za kisiasa pvo hari za, zo kona zo djiri. Sha pvo ka ze ndrongo zinu, mndru djo djirisa waye. Hauka ngena ndrongo waye yandzo yazifanye. Izo pia i polisi ndo wazidjuwao. Izo pia service de shido zi découvre. Nge ngarombao Mngu ze ndrongo zinu zende ha umakinifu. Zende ha uhaki. Hauka lazima ze ndrongo zinu zitsibaki pvo ntsi dju pvanu. She ngarombao mwananyasi. Ikao, ze ndrongo zila yaudo ke mwananyasi. Wanu wakubali uka katsina relation ne ze ndrongo zambwa za crime zinu zadjiri zinu. Ok. Ngapvo hata pvapariswa wandru. Wapvale pvula Mitsamihuli. Na wo ma enquêteurs ngwambo uka wandru wapariswa pvula Mitsamihuli. E acte namna djiri. No, ne la djiri, apvo ngwa, ngwadjo wata wadjirisa ilo hunu. Hafi mwananyasi Busuri ngwe no djo prison tapvaha. Eza djiri hindri ni? Busuri ndama. De ulo prison ya ntsi waho, yambo, wa hiba pita ndani yambo harengwa hele gari la vitsiwa la Tomini. Bon, karilindia mahakama, karilindia mahakama, sha, ngariomba Mungu, watsi Ngamishi, hauka preuve ya message, uka yafanya menace. Ze preuve za message, zambwa, zi preuve zambwa, uka siku la ze voti zakatolwa. Zambwa zitolwa, la fuari, hamba mwinyi kadjahundra, pvahe yari pvapva message, mndru wambe ukaya ngodjona. Écoutez, izo ndrongo za passion, à un moment zizia, ihisa, ketsina lien ne ze ndrongo zinu. Bon, ikabidi ke hambi uka zila kazirendwa, ema mdjona za bahindi. Sha izo zika un moment, wandzo kati ze voti ze résultats zatolwa hata leo. Est-ce que, ngizo na lien, est-ce que yeye, namna ya ndrongo ze ndrongo lera ndzima. Apvo wandru wadzima, est-ce que yende yadjirise zilo Mitsamihuli? Na apvo wandru Mitsamihuli wambo waparisiwa? Donc pia ngila dimo ze ndrongo zinu zibenu. Hau walo Mitsamihuli, kwatsina lien ne walo hunu, et pourquoi yamba ye raison ndzima, zo pia, ngafikiri ukana nani wambe mahakama, wawaswili harumwa daraja ya uribenu la za kweli, wadzima na wamba, wananyasi, au mwananyasi, ya roho ya haraka. Marahaba mendji washilizi watukufu wa le daho la Baraka FM, ngarengao telefoni ntsanu basi, ili ribaye mpango watru, harumwa 326 66 46, ili mndru yauzise bwana commissaire Abasi Mhadju le suala yaliona maslaha. Ngarengao telefoni ntsanu basi, ili ribaye wo mpango wahatru unu, hauka maraya ngwaona azma ya urenga. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Habari za masiku kwezi? Salama, alhamdulillah. Ngari hadisi nda sina do. Abubakar Mhundju. Naam? Abubakar Mhundju. Abubakari? Mhundju. Naam, ngari mshidi ya Abubakari. Ah, tawtani mtukufu yao. Naam. Ngarange ilo au masuala ndio sawa, baina kwa. Sha utsike mle, namna ya demande beaucoup yabo. Anda wangazidja. Ye bila, ani, bila ya Mungu. Nana, hela mwaha, na kuchenda kwa wakati kwa, ndio mwandu wala hukumu hata, kaza kwa shamba. Naam. Na rangi ye pare seconde mbili, ani ya Mungu ifanya. Naam. Ye pare seconde mbili, ya ifanya. Ah, d'accord. Mana, arama baba, kitu, wa kusukuma. Naam. Ani, wa. Naam, naam, naam. Ila raru. Ngamsaho ya jimpe yaho. Barnamaji yahe, Na zo kaudjarabiye, vuya bula bulaje kana, ya bula hamisa ni kamboha, o adele sima wa Ngazidja. Au wa masiwa. Zo kaubula nyindji, ba, ino sira ino rusona ze bulaje na. Marahaba. Marahaba. 326 66 46, ngarishiliyao ye mara iyo wuzise ye masuala yahawo. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Baza masiku kwezi. Ndjema kwezi. Ngakadiso ndasi na ndo? Dahalani Erungudjani. Dahalani Erungudjani. Ngaruishiliyao kwezi. Amina, suala nakandza nuzise bwana waziri, komisera apvasa. Naam. Ngamwandzo ndjuwe sha tsongeza Mwinyi Baraka, ndamana ndeni na Orange. Naam. Suala mwando, ngamwandzo ndjuwe emana hindri ni Abdulwahab yamba Mwinyi ye traître. Suala la pvili. Mwinyi, samahani, samahani, samahani. Naam. Yamba Mwinyi traître Abdulwahab? Abdulwahab. Naam. Kaume wa bwana komiseri ya ukwezi. Yasane kangu défendre mndru harumwa radio. Ado hamba zindjema za ikandida, ba izo kazitourne ka malezi mema, si maraya, muzakenti, ado hamba zembi za himwananya. Izo na be zindjema djuka ufanya. Mlibule si maraya, hamba zembi sisi rodao. Na nafikiri ukaya e bilan ya Mwinyi Baraka, kedja waswili hata mbali ye bilan ya Colonel Azali. Marahaba. Iyo nde mana mimi nadjandza waziri, ya masuala ya retenelo, nde mana Mwinyi Baraka ya mana ni Orange. Hasa handziha, hasa handziha. Hasa handziha. D'accord. Allez, marahaba. Oh, tukazao kwezi. Marahaba kwezi. 326 66 46, ribakishiwa na masuala mararu, ili ribaye mpango wa ukaya inu tabaruku mapvi, ile mara iya. 326 66 46. Salam alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za masiku kwezi. Salama ndo, inshallah. Ngara hadisi yo ndasi na ndo? Oui, mimi Ali Shahidi. Ali Shahidi wa Fédération Mpira wa Mndru? Ali Shahidi citoyen. Citoyen Ali Shahidi. Ewa, ah, d'accord, ok. Marahaba. Nakandza nambe za ndani. Ukati kwa kweli kweli ngapvo si wandru ritambihao, ena mna ntsi yendao. Naam. Izo handza emakandida. No wandru wadjoka udja harumwa ze radio wadje warongowe. Naam. Risongiso wana haku nge fasiri yahe gouvernance. Enamna rilindao entsi inu ifikiriwa. Sha katsuandza wandru wadje wafanya mambo wanganao. Yo nde le tora mulangani. Ya pvili, pvanu wanadamu hapvaha lilo nizo. Wandru ngwaswarifu ndrongoo zindji, wasoma ilmu zindji, ngwadjuwao enamna daula lazimu yende. Raulo C1 hata ulo terminale, kulo na université pvanu tsi dju. Opvo nge nafanye namna ya ukaya. Eka ramba chapitre ya économie, yeleze enamna ye daula lazimu yidjelewa harumwa économie. Eka faliki ya usomesa, yelewe enamna ya ubalia mna mwana mkomori ulo C1, na mahala nzori mwaswilishe, eka ngasi harumwa ndrongoo za unono, rifanye diagnostic ya ho wade namna ulio pvanu tsi dju, namna lazimu ruwaswilishe, ili wakomori wafundishiye namna nyolwadji kati ya wandru ngwawanganao. Baba sababu yao, kwa wakati ndrongoo lilo. Wonge na kwa mashawiri ye kampanyi ya bac. Ike yo ilimu ya hema zao, wakomori wasome namna nyolwadji, wakomori waelewe namna nyolwadji ya kwamba, na huelewa, na hueleza, ili ye mambo ya hawo itsitso bako mizani enamna inu. Wonge na suala langu dzima. Enamna Mwinyi Baraka yafikiria emna mwana mko. Ye mawasiliano yende na ukopiha, ngarengao telefisha ila kijahiya. Salamu alaikum. Alo, salamu alaikum. Alaikum salam. Ngari hadisi yo ndasi na ndo? Ngari hadisi yo ndasi na ndo? Na? Ngari hadisi yo ndasi na ndo, mkawakule. Ndo? Zedi mkawakule. Zedi kule. Naam. Tsikandza nambiye komiseri. Ukaya sirano, sinadjuwa ukaya itsi ya défendre mbwayo. Naam. Sanele ukaya ngirapvo sha siminye wala wananya. Naam. Basi wanu sinadjuwa ukaya Azali alifanya ndrongoo na ndapvo ya rele université. Naam. Basi ndiyo ukaya, kena wanashe wahe, na wanashe wahe walo mvuni. Apvo ze ndjema izo ya kufidiwa zo kaya. Kadja uka zomwelewa watowa wasabu wabaki ngwafumao. Apvo nge lazimu wadwanda zendjema Azali yafanya. Hapana zidji, sabini shohi, mzambe zidji. Marahaba. Kuna lona de commissaire. Marahaba. Washizi watukufu wa le daho la Baraka FM, mfikiri ye masuala ya timu, mfikiri ye masuala ya timu matsanu hau kadja timu ra. Au ngarizo ya sa parcelle Laylatul Qadr, ya bo, sa parcelle. Naam, assalamu alaikum. Alo, wa alaikum salam. Ngara biso basi na ndilikozi. Hamid Jafari Moroni. Hamidu Jafari Moroni. Ngara ushili ya ukwezi. Tsika handza nifanye mawasiliano ya kidhwamana. Pvadzima na commissaire. Naam. Pvadzima hazi wona undesha bahashini. Naam. Sha dogo za ze minutes tsidjo hisa, naam. Ewa, d'accord. Tsika handza nambe ukaya le baraza la mamushawiri. Lapvira. Lika lifanya enquête zindji. Lika utafiti lienese zenyi shafu zaka udjiri harumwa she isiwa sha Ngazidja. Harumwa zenyi shafu izo, ngapvo e budget ya 119 millions yaka votewa au Conseil de l'Île, ikao uhenda yatsahe ze fournitures scolaires za usaidia wanazioni wa ho msomo Mbwani. Halafu, le baraza la mamushawiri, wende wahundru ukaya, e sirikali ya Ngazidja, warwaria e code yahe passation des marchés publics, ikao ilazimisha ya ukaya, eka e budget i dépasse 10 millions, lazimu pvafanyiwa appel d'offres. E budget yaka votewa yahe ze fournitures scolaires ika 119 millions. No e marché itolwa gré à gré. Ani itonikiwa mwandzani. Irudi irwaria tsena, e code yahe ze investissements. Haukaya, omndru udjuwa ya postuler harumwa appel d'offres, ngandzo eke wo mndru ulo mrahafu, ulipvo ze nyushuru, harumwa e mbawa ikao nde appel d'offres ifanyishihao. Ne e appel d'offres yo kaidjafanyishiha, inikiwa gré à gré, mndru ikao kadjaka opérer harumwa domaine ya librairie, hau ndrongoo itsoka yoni. E mawasiliano yaunguha. Washiliwa watukufu wa le daho la Baraka FM, bwana commissaire, ridjo handza udjibu e masuala hayo, ili ribaye kabisa ombo wahatru. Marahaba. Mshukuriyo wandru ikao wajitekeleza wanu, no wadjwandza wajitekeleze, watsuhundra e nafasi. Fikiri ukaya le suala la handani ya mwana Abubakari, demande bilan ya Mwinyi. Fikiri bilan Mwinyi, eka hadungu harumwa mpango, tsi dégagé, bilan ikao ndjamba itoshiza ubuna tsaho wahe Ngazidja, au wahe daula, sha tsamba pvafanyiha volonté na courage yatsudjiri harumwa waka. Pvafanyiha volonté na courage na handza ndrongoo harumwa ye uliyo, eka mndru yendo utunda harumwa ze nafasi yakanazo. E izo kazidjakaya au kazitsi msomo, kazitsutsogeza wandru wambe ukaya zinu nukutwa muhimu, ikao ngasina pvandza la maha 40 yahe daula inu karidja paro ziona, karidja paro ona fourniture scolaire, karidja paro ona mutuelle de santé, karidja paro ngasina mahoda mwindji ye travaux publics ndzao, ngasina muda mwindji ye ukaya sirikali ya Ngazidja inde yafanye accord, protocole d'accord ya pvondze wanazioni wako wahundre bourse pvondze, hata leo. Eze ndrongoo izo tsi ndrongoo za kulazimu ke zitilwa nvuu. Na za saya, na za saya. Ngeze ndrongoo izo. Karidja zamba zitoshize Ngazidja. Karidja amba zimérite wazo she kapvo ze ndrongoo zire ziyeze. Sha ramba zo ndrongoo za lazimu zisaidiwa. Ikao hata e daula, na ne vice-président wahe daula Mngazidja, ikao lazimu ke ze ndrongoo izo hazi accompagner. Hazisaidia zidévelopper omdji mwapvo, zihundre valeur omdji mwa izo. Nge, iyo bilan. Inge, eza sa ndo ukaya, question za ukaya Mwinyi au famiyi ya Mwinyi ngapvo mdru ulo na duka, ulo na kadha, zo ndrongoo ko zo ntiti hakuu, eka kazitsu ndjia harumwa ye débat rilo nayo, eka nde ze routes secondaires Mwinyi au ye travaux publics ifanyao, eka ndo harumwa le bavu la Mahame, mahala hambwa ama saada ya Mahame, ngapvo harumwa le bavu la Mbadjini, ngapvo baadhwi za ndzia zifanyiwao, ngamtsodjo hamba randzi Moroni mdjini, ye ndzia yalawa pvala Philips, pvala uheya, ile yafanya Mwinyi Baraka, na ndzia zindji za secondaire za kaluladhimu ike ye vice-président Mngazidja hamu accompagner nezo ndrongoo zifanyie. Ngamtsodjo hamba, ye Mwinyi Baraka kadja accompagner, au kadja essayer, yaonese mbapvi kiasi yadjo shinda harumwa ye ndzia ndja Dzani la Tsidje, na baadhwi, na baadhwi, na baadhwi, na zipvahu ya wakaza baadhwi za mahala. Ngamfikiri ukaya izo, kadjamba apvo zitosha, kadjamba apvo ze ndrongoo ndizo, ramba izo initiative za ladhimu za accompagnewa, ikao karidja ziona harumwa ye daula inu, harumwa ye Komori ya nyumeni ya zisiwa. Karidja harumwa mwananyasi Dahalani. Ya ukaza bari ndini ya rupture ya Orange na Mwinyi yaroha harumwa Orange, ngamfikiri ukaya, ye swala la handani ndo ukaya, idjo ka masula hangi kale swala linu zisiwa Mwinyi, hau luzisiwa Kiki, wandru wakaendesa ye Orange, sha izo ndjo sheleziza. Razi ye shimbapvi. Ndo ukaya, o siku iyo Mwinyi nguka gouverneur, haka urongozi wa Ngazidja. Kabla ya hudja harumwa le tengwe, yadje yarongoze wa Ngazidja, ngena discours hadjo kautowa. Hapare madhwamana wa Orange, y compris Kiki, y compris Djaya Hamada, y compris na wandru wa SABC waka à peu près wandru wane, o bureau hahe. Haonesa ye discours hadjo kahitowa harumwa o mrongozi wa Ngazidja wanu. Wadja pvo tengweni. Mwinyi Baraka sa djundru harumwa ye mimbari ngurongowo, ngwandzo andisa, ngwandzo arongowe. Kiki hadjuha hende harenge stylo, ngwandzo azime baadhwi za nukutwa zilo harumwa ye discours, Mwinyi hamsindiha, hamvula. Randzo wakati yapvo mushkila uwandisa. Hauka Kiki kakandza yaonese wa Ngazidja ukaya, woyi mi ne mwendeso, woyi mi ne djo no mwendesa, ya mtsuwe nguwo tengweni, pvahe Mwinyi kadja kubali. Kiki haelewa ukaya, woyi tsi nde mndru ndjo ka umwendesa. Izo ndizo nidjuwao. Eza baki yapvo, ngamfikiri ukaya ngazidjo uredjeyo o wenyizo. Za bari ndini, Abdulwahabi yamba Mwinyi traître, ntsudjuwa, ngamdjo uzisa Abdulwahabi, ancien président, delili, za bari ndini yakamba Mwinyi traître, yo ntsuelewa, za bari ndini ngamdjo muzisa ni ntsu ya, adjo mparisa. Ngapvo wandru waonesa ukaya, kanga rifanyao kampanyi, ritsambe zile ndrongoo mbi zahe makandida. Pvanu wanu ngwaelewao kampanyi shini hindri. Pvanu ngwaelewao ukaya, wakati ro shonga wakati ndi. Mi karitsina état d'âme. Karidja lapviza. Karidja humilier. Karidja dharau. Hamba gestion yahe daula inu yendesiwa nayi, mva fulani na mva fulani na mva fulani. Mndru nadjibiwa niyo, yatsidjibiwa niyo, c'est pas mon affaire. Yo rahundani, rapvondze, ze points faibles zahe makandida, heri wandru kudjo za avancer. Owadjo pvanu wa avancer ze points faibles za Mwinyi, c'est leur droit walo nayo. Nge ketsudjibiya kakudja zoweya, ketsudjibiya uka kutsuyandza, za affaire zinu kazidjana état d'âme. Za affaire zinu, il faut recevoir ze coups. Hata mimi naka kufanya mpango unu nikubali ze telefoni bulwa, kamdja attendre na recevoir des coups. Sha kamdjo assumer. Ze ndrongoo izo ndzipvi yange, ze état d'âme zinu kazina ronesa mbapvi hanu. Hayina mndru udjo kahendesa entsi inu. Nadja attendre ukare kangeni weka katsi niyo. Eka hera tsi maude entsi yezi inu. Hadjo mabangweni ngaridjo mbambaza. Eka hadja harumwa ze mikontsi hatru ngaridjo mbambaza ndrongoo yarende entsi inu. Nandze yatsandze. Eni djo kandza yadjarenge entsi inu encore, yarudi yerume. Ngaridjo mwamba izo yafanya entsi inu. Halafu yadja djidéfendre. Yambe la, apvo ngwelewa nayi. Izo hamba izo tsi nde za kweli. Eza kweli nda zinu. Ba tsifanye, ba tsifanye. Yo ba, yo droit yahahe yalo nayo. Yadja djidéfendre harumwa ze ndrongoo zinu. Sha ngwandzo nikentsi pvanu. Ndéfendre Azali, ndéfendre Mwinyi, ndéfendre na Mamadou. Mais, pvanu karonda hupvi pvanu. Ngamdéfendre ye politique ya Mwinyi. Ngam contre politique ya Mamadou, ngam contre politique ya Azali, harumwa stade ndilo niyo pvanu. État d'âme ngam yende kadunga weni kondo, ze fleurs ngam jeter harumwa ndo mwa za affaire zinu. Question za survie. Politique mwa za affaire zinu. Eka za affaire zinu, kamtsuzelewa harumwa za question ilo ndizo zinu, na mbandza uhe mpuwa mndru mani wadodja harumwa za telefoni zinu. Bai, wahamba izo wafanya, redjea harumwa ze débat intellectuel, redjea harumwa ze débat politique, hauka za affaire zinu nde mali udjoni ke, eka usheka wenyizo, waka le premier cercle, hau wale le premier cercle, ngwatawao, warentsi wa intervenir, ye débat politique ya wawira. Hau ze décision za kaure watsome les informations, ok? Na, apvo na mwaswile, sha na mwapo iwadje. Iyo mongoni mwe maswala kandza na. Halafu, ngapvo wasaya kaonesa ukaya, namna Mwinyi yafikiriyo wana, lela swala la unguha. Tselewa he namna iyo, ye telefoni, ibese crédit sa, au idécharge ha. Tselewa he namna iyo, mfikiri ukaya, ngazi walese hao, namna hindri ni Mwinyi yafanyao, yafikiriyao ye jeunesse. Mwinyi ngamdjo homa bene hika hindri. Afanya atelier kadonga yavi sur la jeunesse. Wende mbele hata ya mobiliser des fonds, yahe mapesa yake harumwa apvahanu, ya usoutenir ze activités za kishababi zendo harumwa ye namna ya undjia harumwa ye maesha hao. Yende mndru yadjasa, yazaja namna ladhimu ye fourniture scolaire yahe mwana ne mutuelle de la santé. Iyo ngefikiriyo e jeunesse ya maudu. Hauka, lazima haina ndrongoo zidjoka udja zidévelopper wo msomo, nge ladhimu zanise randzi pvontsi. Enge izo pia ngazindjiao harumwa e cadre ukaya, wana ngwafikiriwao harumwa e siasa ya Mwinyi Baraka. Halafu ngapvo mwananya mshe wangu fikiri pvala yamba utsiduwaze uka Azali ngena ndrongoo ndjema, ok. Azali ngena ndrongoo ndjema, c'est bon. Tsi mi tselewa ukaya, pvanu tsamba ukaya principe, ye fikira utsoka pvwake université tsi mbi, sha ngaridjidemandeo ze fonds zaka undjia harumwa université ini izo zafanya. Hauka ze nyumba zikayapvo. Ze table banc izo izo. Pvanu wakati wa madadala waka wanazioni wao wadoli wa razi zinane ya bourse. Wakati waka pvatsi université, sha wakati waka pvamwekeza école. Ridja leo zidja ziroha. Emba ze 15 milliards zadjia pendant 3 ans, ezifanya investissement hindri harumwa université. Ezidja hindri ni leo zabaki tara hizi dje zisaidie. Sha ngami d'accord. Leo wanazioni waka uroha leo nga wabaki pvanu. Waka usoma pvondze leo wasoma pvanu. Kana udjo hamba ka 100% iyo, izo ndrongoo mbi. Sha ngarandzo rambe ukaya pvanu ngarifanyo siasa. Pvanu ni mndru adjo renge ntsi inu, apvo nge ladhimu ya uzisiwa. Heni mndru djo kandza yandise ntsi inu, apvo nge ladhimu ya baki maswala yadjoka udjilinga ni maraya. Ok, 15 milliards, 100 000 tonnes. Pendant 3 ans, halafu 50 francs, 5 milliards, haina mwaha wa mahamira yo 15 milliards, e mapesa yandja dawo, ok, ndo djamaa ndo djeleze, uka, basi ukana toro, tsikana 15 milliards, au tsikana 2 milliards, na mi tsifanya, sha ndja zidjuwa, untsu ze shele ya untsi na connaissance yahazo, na université nde lawo iyo, ngamina droit iyo, na ngamina légitimité ya hamba ze ndrongoo izo, e zabaki apvo, izo zahe opinion publique, ndo wadjo juger. Wala ndjamba ukaya Azali katsina mbano ndjema yefanya harumwa entsi yinu. Mwana Mahamidu, hakaongoa harumwa ye question ya passation de marché, ngamdjonesa ukaya, ngamwishiliyo uka kweli harumwa ye passation ya ze ndrongoo zinu za handani, hapvo zakandza zende haraka, kapvadjafanya appel d'offre. Na ze ndrongoo zende haraka, zidja à temps. Sha randzo wakati uwo, ze ndrongoo zifanya appel d'offre. Beke ndiyo na conséquence, haka wakati mwindji ngafanyao retard. Sha ngazidjao. Yo nde pvanu indjo kara, ndzo wakati wa handani wa dépasser, la dja pvili, la dja ya raru, le leo, ze appel d'offre ngazifanyishao, eka ngono kaya, wandru wa gagner appel d'offre kwatsu mériter, iyo débat nyindji djina, ngedjoka no wakati wahayo, sha appel d'offre ngefanyishao, ngamfikiri ukaya yayo nde masuala ya mwiso. Voilà, iyo nde masuala ikao ya waswili, yapvo, tampaka nda yapvo, ngamfikiri ukaya tsidjibu kiasi ndo ne ze informations. Kalima la mwiso kauli wasa. Kalima la mwiso, ndo esheleza, ukaya ngayendo harumwa voti, ratsunguwe, ye mndru ridjoka humnike dhwamana ya urendesa. Hauka pvanu ye maha mitsanu idjao, fasira voti, ngarirengo ze haki zahatru rizinike mndru mdzima, yadjo undani, yarongolee pvondze. Kariziniko mndru mdzima yadjo rifikiria, enge narifikiri ndo. Eke campagne yendeswao leo, no wandru wa UPDC, watowe wandru wandjie harumwa emidji, wadjo hula carte, wahule carte d'électeur, carte ya vote, wadjo warenge carte d'identité, neno carte d'identité, wamnike, wadjo warenge, wadjo mnika rali zili zili, ngwadjo mrande zo mfumoraru. za barindi. Surtout, harimwa emidji ikao ngwadjisante ukaya kwana votiwa. Ze ndrongoo izo ngazifanyishiha ho wela hatru randzi. Ndiyo. Ngapvo mndru mdjana yapvulwa, uhulo ze carte, urengwe ze carte izo, azihwizili. Ngamdjo randezo ze carte zinu ye mfumdrabo. Ngapvo malaho ya mdunga mbiyo. Sha ngarandzo rambe ukaya intellectuel wa leo, ye cadre wa leo, ho mdjifahari wahe politicien mleo, ndjiya sur le terrain, wanene dani haho wa kisiasa. Ndjiya sur le terrain, udéfendre politique ulo nayo. Ndjiya sur le terrain, ufanye démonstration ya uka wende ulo neze atouts za développer ntsi inu. Sha ngwelewa ukaya kutsina namna ya uka ushindane no mbani haho. Katsi ndo uka nge ladhimu uhule wandru ha mapesa. Ani ngo rabaisse wanadamu wahe ntsi inu jusqu'à ukaya nge ladhimu. Ani mno ani kwazi wizili. Baada ho candidat ngwadjo nda ndziya pvire. Kutsushinda uhundra ni discours, ni programme, wafanya, haudjo kaufanya, wandru wahonorisha mpaka utowe mapesa, unika wadje bundjilioni, utowe mapesa, walo ko mdjini hunu nge ladhimu wandru wadjo kavoti, kawavoti, wandru wadjo kavoti mdjini kawavoti, kwana voti ye candidat hangu, na nhule carte ndziye, ba wanga wandza zindji, ni ma inde mana watrandza pvo ntsi dju pvanu, inde mana watriya tabu pvo ntsi dju pvanu, ndo uka nge ladhimu wandru wafe handza heluko, wakati udjo kandzo votiwa. Mndru nge obligé yale na djisi no ya sauver. Ngamfikiri ukaya tsi kiasi yahe makadre watru. Tsi kiasi yahe mapolitiki wahatru. Tsi kiasi ya wandru walo na ambition ya hwendesa ntsi inu. Heni mndru na ambition ntsi inu, na ndjiye we mabango yahatru, na ndjiye we mira yahatru, na ndjiye we malaho yahatru, yafanye programme yaifanya. Yaonese programme yadjo kaifanya. Yaonese discours. Yo towa mwa zitabu zinu. Sha ndina mada izo karamba ukaya, izo ndi rambo kumana ntete intellectuel. Si vraiment nge rabaissewo ye maarifa hatru. Ze ndrongoo izo ngamzama kuna sindokozi, apvo ngamzelewo ka apvo ngapvo midji mindji ifanyao ze ndrongoo izo, nge ngamparo maranya, wawane na tabu mbi hama nda izo. Hakika izo ndrongoo izo zendo dumo midjini, zidumo harumwa malaho yahatru. Yapvo risa riwanika haki ya ukaya mtsiparo rifikiria, mtsiparo fikiri maesha hatru, mtsiparo fikiri msomo hatru, mtsiparo fikiri swiha hatru, na mtsoba kato siku ya ze voti, ni mndru mdje mnikira riziki zili. Haina mndru mdje mhule carte d'électeur yahe. Haina mndru mdje mlenge carte d'identité yahe, hata mfumdraru ze voti zise mredjeze. Apvo ngwadjo uka makini ukaya. Ngamdjo baki pvaha mitsanu, tsina mndru animiliye. Adja nuzise hazi. Ngamdjo baki pvaha mitsanu, tsina mndru animiliye. Adja ndemele tabu. Hauka ngamdjo twara zihwi zili, nenge carte ya voti yahe, na ye hata mfumdraru. Nge mfikiri ukana riwane, na tabia mbi hama nda izo, hauka yinu djo tsongeza, eni djo votiwa hisi uka ngena muhima, umlindao, marahaba. Washizi watukufu wa hili daho la Baraka FM, wandzani watru wastaamilifu wadungao ye matangazo ya la Baraka FM, kwa pvadzima na commissaire wahe ye fonction publique ha daraja Ngazidja, ikao hadhaminishiwa ye amani ha daraja Ngazidja, wadjau hadhaminishiwa ye matangazo ha daraja Ngazidja, bwana Abbas Mhadju, yambo ikao rikaonesa ze fikra, akaonesa ze fikra zahe swa ye candidat wahahe bwana Mwinyi Baraka wa Said Swalihi. Haoneshia nukta zindji ikao zikaya muhimu usoni mwa mpango hatru unu haukaya haonesa enamna walo na nvuu badala ya wandru wakaonesa ya uka kwatsina nvuu harumwa ye shisiwa sha Mwali, hakaonesa djirma, hauka ma vice-président watimizi 10 ngo harumwa dingoni mwa ye candidature ya Mwinyi Baraka wa Said Swalihi. Haoneshia unu masiwani, haoneshia Ndzuwani, hauka bila shaka ngo harumwa mahadisi baina hao na maraya, bayi kwa bavuni mwa parti, sha eka parti warenge décision ngwadjo djuwa udunga izo wo wafikirio. Izo mongoni mwa ze nukta ikao hazioneshia pvanu. Hadja haonesa mwisoni ya ukaya eka mndru ngena ndrongoo yandzo yaonese ukaya wado dhukurilwa ze ndjema zahe ye adversaire yahahe, wahahe, yapvo kapvatsi politiki yapvo, haukaya, yamba uka mndru avumbwe ze ndjema, sha nde zahe ye mfu. Ha, wende pvanu ye hadisi yaonesa uka mndru avumbwe ze ndjema. Sho pvanu wahe ngonso kaya, eka hadja nguswifu e candidature ya Colonel Azali, au nguswifu e candidature ya Mohamed Ali Swalihi, e ndapvo siasa ngenda pvapvi yapvo. Apvo ngashilizo tukufu wa le daho la Baraka FM haonesa ukaya